get to town. Yeah, the sun did run away. Where did it go? All right. Helmets on, ready to roll. I see they have a song called Lost Boy. I wonder if that one's good too. Is this tractor coming over here? Oop, what was that sound? What did I run over? Oh, I don't think I did my command to reset my sunscreen. Okay, there we go. Got it. Do. Oh, and then we cross over to the other side. Don't even think about taking that. The spirit of the Grey Wolf tells me to head this way. Fortify my hide, my fur, my metal. To my side, fools. Commands with one hand, yep. I got it down. Your struggle is We're stronger together! Our prey arrives. Weapons at the ready. Leave them to me. All right. This is such a nice path, though. Much better. To the town. It's nice. Hey, Prime sub. Thank you so much. I appreciate you using your Prime sub on me for the month. Thank you. I need Welcome on the bike tour. I am ready for any fist or arrow. Voice commands would be neat cycling. Yeah. Fortify my hide, my Sometimes. fur, my metal. I wish I could do things with just my voice. Because yeah, sometimes I wish I had like the command to just ask to play a song out loud, like when the song requests weren't working. Just be like, hey, play blah blah blah. Don't rush me. But I don't have it turned on my phone. And then I might make everyone's houses also play that song. Much better. Don't rush me. There's quite a bit of traffic here. Tolly X with a 1337. Thank you. More tunes. Let's go. Your struggle is futile.
I think you can rename your device though or something, right? The shadow thickens. We got a banger of a song. Yeah. I have one strand of hair going wild. Yeah, I ripped it out of my braid earlier. It got stuck in my helmet. It looks like a jellyfish. This song has a naughty word. Struggle is futile. When it has many naughty words. Oh. Do I need to stop it? Struggle is futile. Should I be really worried? I don't know this song. Jeff with the 1337, thank you. Thanks for all the tunes. I don't know. We have to be near the town soon, right? How far away are we? Okay, yeah, we are getting closer now. They're attacking Some me. battles are best avoided. Join up! We're stronger together! It won't be too much longer, I don't think. Blue water. Some battles are best avoided. Its fury breathes through me. Time for this trigger to Alright, 2 to 3 kilometers, yeah, maybe, something like that. Then we'll go look at the cathedral and we'll get some ice cream. Yeah. I'm ready to show my master. Alright. enemy strike incoming! There's a lot of traffic going this way, but it might just be because I'm actually on the highway instead of the side road. So normally I don't see the traffic. Ooh, secret bumps in the road. Sharp as a wolf's teeth. This is the only proper big road on the West Coast. Okay. That would explain why it's so busy. So yeah, I'm like, this is a fair amount of traffic.
got a bike lane, so we're chilling. No dramas for us. Oh, that house. Oh my gosh. Wow. Yeah, I do appreciate the bike lane with the highway. Bit of a fix-upper, yeah. It has potential. Still worth like $1 million. Oh, this is a nice bike lane. We get it for a while. Nice. Pretty lane, yeah. It's nice and smooth and new. At least it looks new. The fight will be cruel. Hello, Whiskey. So I guess this road goes to Germany. Looks like roads in the Netherlands. Yeah, is everything gonna start looking familiar and similar? I'm a little nervous for the Netherlands bike traffic though. It's just awkward being on the big old bike in the crazy bike traffic sections. But it's nice to have bike lanes. I just remember when I cycled through Amsterdam, it was crazy. If you follow this road for 60 kilometers, you'll be in Germany. Oh, there you go. Yeah, Stream Sleeping's okay if you want to stop by really quick and say hi and sign the viewer book. Say hi to chat. There's a Tesla unit over here. The Tesla logo looks like a cat's nose to me. Looks like a cat nose. NVIDIA's actually doing it. They're about to hey, we release made it. desktop. I think it looks like an IUD.
Okay, yeah. Gaming CPUs to Well, take now on I don't- AMD I'm not gonna be able to unthink Next, that. Before I get to that, AMD's upcoming GPU just leaked. No, it and looks like NVIDIA a cat's GPU nose. owners just got a huge performance jump. Welcome everyone to Gamer Melt. Okay, it's news time, and first up for today, we're starting to get some serious leaks on AMD's upcoming is making 9060 noise XT. now. This time, we have a couple GPUs that were listed on Amazon, obviously by mistake. As you can see here, we have the XFX Swift AMD Radeon 9060 XT OC Gaming Edition. This is, of course, the 8GB model. Then we have the XFX Swift 9060 XT OC Triple Fan Gaming Edition, and this is the 16GB model. Now, before I get to the pricing, as you can see, the leaks were absolutely Here? spot on yet again, because the But then boost it's not clocks even get a all the way up smooth to cross. It's like, oh, we have a 3320 giant landing megahertz. And of that course, you have when to I sit was over. originally going over the Why would they specs for make it like this, that? the core count was significantly less than the 9070, but like I'd said, the boost clocks got a pretty massive boost, and that is clearly the case. Now, when it comes to that pricing, a lot of people are really upset even get about over this, that and thing. rightfully so, but as you can see, that 8GB model is listed at $449. So This is Pod 5, the first fully immersive sleep system. Intelligent, adaptive, effortless. It doesn't replace your bed, it transforms it. Pod 5 listens and responds to Can't your believe that was needs, Will after. adjusting temperature, elevation, and sound. $450, and simply the this set. Definitely does, yeah, not look that safe to cross. This one has like an opening, at least. In the description below. And next up for today, NVIDIA GPU owners are about to get a very nice surprise. As you can see right here, it says NVIDIA adds Vulkan compatibility to smooth motion frame generation. Now, for those who may not remember exactly what smooth motion frame generation is, as you can see, it's NVIDIA's competitor to AMD's fluid motion frames. And of course, fluid motion frames along with smooth motion is effectively driver level frame generation. And that of course means that game developers don't have to add support for DLSS or anything like that. It just works in pretty much any game. Now before, smooth motion only was supported with DX11 and DX12 games, but now they've added support for Vulkan titles. Basically, if you weren't getting enough performance in one of these games that don't support DLSS or FSR or anything like that, this can definitely help. Now, unfortunately, as you can see here, this is still only supported on NVIDIA's newest RTX 50 series GPUs. Once again, I would definitely argue, especially with this tech, that it's almost certainly just to kind of push you to get their newer GPUs. It's like an artificial limitation to looks like make they are their doing newer this cards right. look better than what they actually are. Still, it definitely is nice to see that NVIDIA is releasing this stuff to better compete with AMD. And lastly for today, NVIDIA is about to release desktop gaming CPUs that could completely destroy the market. The story is bonkers. So if you This follow actually this shouldn't channel, be worked. you know that a little while back But I can covered a they story figure out about how NVIDIA to skin it yet? collaborating with MediaTek to make a PC chip. Now, they were touting AI PC, but just like I said then, an AI PC is just the new branding of PCs that can game, do everyday tasks, and can do some localized AI. Think of Microsoft's Copilot Plus PCs. Well, it's even bigger than we thought, because it looks like that collaboration is set to bring some monster chips to not only notebooks, but yes, desktop, and they can game. So when it comes to these, there are two series of processors, the N1X and N1. And they're both derived from NVIDIA's brand new DGX Spark mini PCs. So now, we according to a crossed the news road story again. originally from Computer Onto the Base, other side. the N1X series is apparently designed for desktops, So while it the doesn't N1 really seem like I non-X needed would to target cross. laptops. So let's kind of go over some of these. First up, as you can see right here, it says, through its 'Cause now partnership there's a with bike lane on the MediaTek, other NVIDIA side. hopes to address markets that are currently served by AMD's APUs with high-performance Radeon graphics, as well as ARM-based Snapdragon X processors. So yes, these are APUs, or well, more generically SoCs. APUs are
technically AMD's branding of CPUs with an integrated GPU. Now, you might be kind of tuning out at this point, oh, an APU, no big deal, Okay, and but then we can get this is onto looking this guy, I seriously think. impressive. So, as you can see, to go further, it says NVIDIA's discrete Blackwell GPUs no, promise to it's offer sensitive. higher performance and better compatibility with games than AMD's Radeon and Qualcomm's Adreno, so without any doubt, as they state, it will attract attention of gamers. Now, when it comes to these chips, apparently the highest end one comes I just checked with the cursor 10 Cortex X925 high-performance cores and up to 10 Cortex A725 cores. Now, you Oh, might it be lit thinking up. that I can't even see it. You A725 guys is have basically enough little cores, but technically, when it comes to these ARM cores, it's more For of me, I a don't see any medium light. core. So we're talking high performance cores and more of a medium level core. And that, of course, means Wait, 20 what? cores total. So like I said, definitely not a joke. And it actually gets even more impressive. Is this So too when we late? look at what It these must be. are originally derived sounds from, so the confusing NVIDIA now. DGX Spark, you can see exact same cores, 20 total ARM cores with both of those ones that I just went over. And then of course it also comes with their new NVIDIA Blackwell architecture for the integrated GPU. But then when we look at system memory, we're talking 128 gigabytes of LPDDR5X memory. Now it is unified system memory, but still, that's no joke. And in fact, Sandwall. it even gets more Ooh, impressive luxury. because when we go back to this video cards article, as you can see in DGX Spark, which of course is what this is derived from, the Blackwell GPU is capable of delivering a whopping 1 petaflop of compute at FP4 precision. Now, don't get too excited because this is FP4 precision. This is not the compute performance that you use when gaming. That is FP32 single precision compute, so it will of course be significantly make a less. huge But difference. for reference, just to give you an idea, This is a NVIDIA's good one. RTX 5090 at FP4 compute gets around 3.3 petaflops of performance. So Especially for this given the processor. cores are very similar, which of course they should be, this still should be an absolute monster of a gaming chip. And in fact, I would argue that it's likely set to compete with AMD's Strix Halo APUs, which is seriously a surprise because I figured that NVIDIA's next gen would take a more conservative approach to performance. But it seems like they're going all out. With that said, the DGX Spark is apparently around $4 'Cause, yeah, grand, now, so I'm look, not sure we what got to the road expect as sounds far as again. price. That wall And of is course, really- there will likely be multiple chips good. down the product stack, but still, this is seriously impressive. Now, I do wonder exactly how NVIDIA plans to do it. They'll likely work with system integrators to make pre-built PCs. I doubt they would launch a board wish the whole ecosystem or highway anything had like that that, but maybe that could be later on. Either way, I'm excited to see where this goes. And the best part is that we won't have to wait long because the leaks point to a debut at Computex of this year, which is just 1 week away. Ich bin fassungslos, was da draußen vor sich geht. We're getting Fassungslos gegenüber den immer steigenden Preisen, den niedrigen Zinsen, den viel zu hohen Steuern und der immer kleiner werdenden Rente. Aber auch fassungslos, In 1929 in Chicago, people kept mysteriously dying inside their homes. It took 15 deaths for the authorities to realize that these people were getting killed by their fridges. Because is really fridges nice. back then were no longer just boxes of ice. Instead, they relied on a chemical looping through the back to stay not cold. even 3 and you've done the best 50. chemical for this job Yeah. was The methyl wind makes a chloride, huge a difference. toxic It's and crazy. virtually odorless gas. So if it somehow leaked from the fridge, it could kill you without warning. Other fridges used flammable gases instead, so a leak combined with a spark from the stove, and your house could suddenly go up in flames. So one company we'll tried to stop at solve this. this problem. Oh, But in the actually, process, we go this they way. accidentally created area. a seemingly magical substance. Soon, it made its way into a huge range of we'll products, get a which were treat. so popular they ended up in nearly Some every ice cream, home in maybe? America. But what people didn't know was that these products came at a price. The chemicals used to make them were being released But yeah, into I the do remember environment, this spot now 'cause I slowly took a poisoning photo, everyone on the or a planet, bunch of photos including by the me. cathedral. You have high levels of a They're on chemical you've never heard of. Instagram. It shocks me. Like, where could this have come from?
almost every living Maybe creature, someone from touched polar it. bears I'm to like, yeah, birds it's a to bit early fish, for- massive worldwide contamination by completely man-made chemicals that are fingerprints back to Is that just the a couple of bug companies. I don't know. This is a video about one of the biggest chemical cover-ups in history. For legal reasons, I want to note that this investigation is based on publicly available documents, recordings, and third-party opinions. Maybe that All is a sources bike are lane. linked in the description. The story all began think with it an matters. attempt No to one's down save here. lives. In 1936, a chemical company called DuPont You see there's set a out to find a sponsor? safer We're alternative to the sponsored by gases used in Saley fridges. and One that was neither Surfshark. toxic nor flammable. Their lead So if you scientist need on the a project new was a VPN 27-year-old provider, chemist named Roy J. Plunkett. He was can experimenting with a recommend gas Surfshark. called I've been tetrafluoroethylene, using or Surfshark TFE. for It's a 4 pair years. of double-bonded carbons, each bonded Since I've to been 2 traveling. fluorine atoms. So it was already the VPN One morning, provider I as used. Plunkett was setting up a test, his assistant picked out a cylinder full of Yeah, we TFE got a and sponsorship twisted with the them, valve. which is really awesome. But nothing came out. And then yeah, Saley Plunkett is thought the gas must have leaked, but the cylinder still weighed about as much as a full one. So he grabbed a saw and cut the cylinder in half. Inside, he was shocked to see it was full of a white, slippery powder. So what happened to the gas? Well, what the chemist reasoned was that under the high pressure of the cylinder, one of the double bonds between the carbons in TFE must have broken. And now those 2 carbon atoms And each if had a you want a bonding site discount, free. you can So use one of them probably grabbed Saley, onto a carbon the from a code is different Sarah TFE for molecule, 15% breaking off. its double bond, and then that molecule did the same, and the process And repeated for again and again until VPN, all you of the can use the TFE code was Sarah trapped in Bridgewater these for an long extra chains. 4 months. The gas had polymerized into polytetrafluoroethylene, forming this slippery I wasn't powder. supposed to go in Plunkett here, but just I don't wanted to remember get rid where of I it was supposed to because go. it ruined his experiment. But before throwing it out, he decided to do some tests on it. So he Just tried on the pouring road? water on it, but the water just beat it off. So he tried acid. Again, guess so. nothing happened. Then he tried the strongest base he had, but that wouldn't melt it either. Plunkett went through all of the solvents in the lab, but the powder remained intact. It wouldn't melt, corrode, or react with anything. It was I'm trying to seemingly get there for May indestructible. 30th for a badge pickup. The reason it was so indestructible was because of this bond, the carbon-fluorine bond. See, out of all of the elements, fluorine is the greediest, the most electron-hungry atom. Its outer shell is a single electron away from being complete, which would make it perfectly stable. So Oh, fluorine we got a really, Mr. really Polymerase. wants that electron. No way. And because it's so small Thank compared you, to most guys. other elements, the protons Welcome in to its nucleus Denmark. can get close to Welcome the to the electrons of other oldest atoms. city And in because of their positive Scandinavia. charge, they pull on them really hard. We just So got into near a town carbon here. atom, fluorine grabs gonna go onto see one of some the nice carbon's views. electrons to complete its outer Oh, shell. welcome to the bike And this tour. keeps the 2 atoms bonded together. But the fluorine isn't done there. It keeps tugging on the It's like carbon's from electrons, pulling them closer Norway to itself, which makes fluorine to slightly negatively the charged and the Netherlands. carbon slightly positive. Okay, guys, So we've made now it. there's an electrostatic attraction that makes this bond even stronger. Now, in reality, electrons behave more like fuzzy clouds than the orbiting points in this animation, but the principle still holds. In terms of energy, this is actually the strongest single bond a cream carbon shop, can yeah, form. there's a So if ice other atoms or cream. molecules get close, they're essentially Is that also the ignored. chocolate shop? Is it And both? Plunkett's magic I powder might was get an ice cream completely and a covered in chocolate- carbon and fluorine a bonds, coffee. so it hardly reacted with anything. Let's see. Okay, so he's got this incredibly inert stuff. Was he really trying to get rid of it? He actually didn't know what to do with it, because I don't like, know where to what do you put do with the the material that doesn't, react with anything? Maybe just over here. I'll find a way to end this. Should I put it here? Say this once. Get out of my territory. This will all pass, right? I remember everything. But luckily, his employer, DuPont, they were actually working with the U.S. Army on the Manhattan Project. I don't really know where So to they were park it, but refining we're just gonna try to uranium park and it here. plutonium. Because of course, there's a World War II reference in a Veritasium video. You just have to have it. To get the fuel for nuclear bombs, enriched uranium, Hopefully that's you okay. first have to turn the uranium into a gas, uranium Hi, guys. hexafluoride. We're It gonna was go get a ice nasty cream. chemical that corroded everything. And coffee. So all the gaskets, seals, and miles of pipe in the plant at Oak Ridge had to constantly should be move it replaced, over. slowing down production. But then DuPont was like,
listen, we have this seemingly indestructible chemical, right? It doesn't react with stuff, it doesn't corrode, so maybe we can try and use it against uranium hexafluoride. So they get a bunch of this powder, they cram it together under high pressure to create these cakes, essentially. Now you had a solid of this material that you could machine into gaskets and cylinders that you could push into these pipes. They put these tube linings into the pipe, That way, we're good. and boom, it works like magic, like a charm. The uranium hexafluoride was no match for this magic material. As Gordon Fee, the manager of the nuclear weapons plant, put it, there was never a substitute considered, as far as I know. Got coffee here and ice cream. The material worked so And well that the chocolate. Army wanted to use it for All everything. things. The same gaskets and seals were installed into fuel tanks and airplane engines to protect them from oil and water. And weapons manufacturing Sorry, I'm just plants taking a no little longer video had of the issues town. with the corrosive nitric acid needed to make All right, explosives. we made it to all this town DuPont of saw the potential Scandinavia. too, so We're they gonna go trademarked get the some material ice in cream 1944. and a coffee They didn't over trademark here it under the name and sit outside of the bike. polytetrafluoroethylene, because admittedly, that name kind of sucks. So they took TE from tetra, FL from fluoro, and then they had a bunch of these other miracle materials, All right, let's rayon, go see what nylon. we can order. So they took ON from the end of those, and boom, Teflon. Nice. Okay. It's a good name. Call that good. Under the Army's order, DuPont ramped up Teflon production at their test plant in Arlington, New Jersey, giving their whole supply to the government. Oh, they do But have DuPont struggled to produce enough Teflon to meet the military's demand. As their Arlington scientists put it, the major advantages of polytetrafluoroethylene, solvent resistance and high thermal stability, offer obstacles sorry, from I the don't know what one standpoint I of want. ease in fabrication. Yeah. You could only really mold Teflon into solids, so gaskets, seals, pipes, but you couldn't put it into water to make a spray because it doesn't dissolve in water. They actually didn't know anything that dissolved Teflon, but there was an even bigger problem at that point. To polymerize TFE into Teflon, you can add a reactive atom or molecule that will hijack the first carbon double bond and start the reaction. This is called the initiator, and the bond formed between it and the first TFE molecule releases a small amount of energy. Then, a bit of energy is also released when the next TFE molecule joins the chain, and the next, and the next. And if the process isn't controlled, the reaction gets very hot very quickly. And if it gets above 200 degrees Celsius, TFE rapidly decomposes into carbon and I think we'll do the tetrafluoromethane, chai. which releases even more energy all at once. This caused a massive explosion at the Arlington plant in 1944, killing 2 workers. You need a way to dissipate the heat, take the heat away from the reaction without it staying in there and therefore expanding and creating that explosive force. Yeah, and one of the ways to do that was to have the reaction happening in water, because water can absorb a huge amount of energy before it ever heats up. But if you inject Okay, I think I TFE have into an a water order. cylinder, Can the I gas just get like doesn't a small dissolve. cup of the chai Even at one? high pressure, most of the TFE just stays on top. So if you add an initiator, the polymerization is triggered in one place, and so it can still cause an explosion. What you need is some way to disperse the TFE throughout the water first, and to do that, DuPont needed help. In 1951, they purchased a special acid from 3M, the company behind Scotch tape. This acid, called PFOA, looked almost I'm also exactly just like gonna order a Teflon. cafe It had a latte as chain well. of 8 carbon atoms covered in fluorines, I'll drink it but at here the other outside, end, if that's there okay. was a double-bonded oxygen and an OH group. That's what makes it an acid. And since there were 8 carbons in the chain, DuPont also referred to the acid as C8. And, how does the chocolates work? Do you The just tail order end the of box C8, of like them? Teflon, was Or- hydrophobic, but the acid head group loved water. It was Or hydrophilic. like individual? So when you add C8 into water, the molecules rearrange Oh. themselves so that the heads touch the water, but the Teflon-like Okay, yeah, tails can I get one don't. of those too? They create Thank you. little bubbles all throughout the water, which are Do you have, virtually like, dry on ones the that are, like, inside. the most popular? If you now inject TFE and I'll just stir the get whole whatever mixture up, those are. well, the hydrophobic gas ends up in the middle of these C8 bubbles. And those bubbles are maybe dispersed like 4? everywhere, Yeah. evenly throughout the water. You know what this reminds me of? Is soap. what Yeah. one? So it's the great combiner that Oh, I don't allows even know like what it is. oil I'll and try water it. to mix. And now if you sprinkle in initiator molecules, the initiator molecules also go into these bubbles. really? They start the polymerization reaction. So from TFE to Teflon. But Alright. now, since it's happening They look spread cool. all throughout these bubbles, the heat is evenly dissipated throughout the water and no one explodes. And since Teflon is now suspended in a Thank you. solution, you Yeah. can spray it onto Oh, and the surfaces coffee too. like I a don't know if coating. you got that one. Yeah.
this thing doesn't stick to anything, how do you stick it to the gaskets? Thank you. How do you actually use it? Yeah, that's a good question. So the trick was actually the surface had to be really rough. So what you do is you sandblast it to create grooves and imperfections at this like nanoscopic level. Now, if you spray the coating on, what happens is if you heat it up, the water evaporates. The C8, it also evaporates, but Teflon, instead of it evaporating, it just softens up. So although there's no chemical interaction here, now it's mechanically stuck to the surface. That's how they got it to stick. With the war over, the Army lifted the secrecy bans on the Teflon patents, and DuPont was allowed to sell it commercially. And suddenly, people all over the world were coating everyday items in Teflon, trying to create a world-changing product. One day in 1954, a French engineer, Marc Gregoire, tried putting Teflon on his fishing gear to prevent tangles. But then his wife saw him doing that, and her reaction was that this is absolute nonsense. No one is ever going to use this. You should do something that someone's actually going to use. So how about you put it on a pan? Make a pan non-stick. And once these pans hit the market, it was a cooking revolution. Teflon, Teflon, Teflon. And DuPont knew exactly how to market it. Even oatmeal won't stick to Teflon. Hey, neat. Let me try. And it wasn't just non-stick pans. Teflon, C8, and chemicals like it were used in everything. Slipaway contains the magic of DuPont Teflon. Suddenly, we had Teflon stain-resistant carpets and stain protection sprays like 3M's Scotchgard. Jackets lined with Teflon were waterproof and breathable. Gore-Tex is the brand name. Teflon was so inert that medical implants made out of it wouldn't be rejected by the body. It was used to coat the Statue of Liberty's steel framework to save it from corrosion. And even bullets were coated with Teflon to minimize the damage they did coming out of the gun barrel. The term Teflon was so ubiquitous that when the Italian mobster John Gotti was being prosecuted in the late 1980s, none of the charges against him would stick, so he was dubbed Teflon Don. By the late 1990s, the Teflon business generated roughly $1 billion in yearly sales for DuPont. Teflon has a great future, and its uses will be many. The chemicals were everywhere, even where they shouldn't be. There's something Okay, wrong we with have this gotten water. all the treats. I got a latte, They won't chai, tell ice us what it cream, is. and 4 The man special behind the camera chocolates is here. That Earl looks Tennant, super a farmer cool in West Virginia. and different. And this is what they expect a man's what a cows nice to little drink on his own property. He suspected that something in this Should we creek take, like, a was photo? poisoning his cows. This is 153 of these animals that I've lost on this farm. You can see the discoloration in the hair here on her neck. And they keep trying to tell me there's nothing wrong with these things. I can call the West Virginia State Veterinarian, and the only thing he asked me is, do you have a good attorney? Earl was desperate, so he hired a I'll show lawyer. you guys in a little bit. He came to our offices armed with boxes of VHS videotapes. He started watching these videotapes, and, you know, there was a serious problem here. Something wrong with this cow. Slobber's running clear to the ground. This one's good. The animals were wasting think I ate away, any and they were flies skin today. and bones, and they had tumors choke and on black some teeth, arrow. and you could see on the videotape white foam coming out of the pipe So I'm on doing this Denmark? landfill next door. Coke With these with animals the standing in gifted the white side. foam. Thank you. The hair on their hooves was being eaten off by whatever was in the water. This is a lower pipe. You can see what's coming out of it. It was a discharge pipe, and it had the marking of E.I. DuPont de Nemours and Company. Chai ice cream And the is nice. landfill I that like chai pipe was tea, draining so I thought from this would be belonged to good. DuPont's massive factory complex outside of Parkersburg, West Virginia, And then, yeah, we'll go just down there. 6 miles away. Which looks Wenn Sie super einem cute. Reichen, das ist ganz wichtig, was ich jetzt sage, wenn Sie einem Reichen das Geld I don't know if we're wegnehmen, gonna go visit ist the der Cathedral immer noch Museum or reich. anything. Der hat zwar kein Geld, aber der ist reich. Reich an Möglichkeiten, reich an Verstehen, reich an Wissen, reich an Strategien. Nehmen Sie mir alles Geld weg, in einem Jahr bin ich wieder da. 20, about 20. Warum können die Reichen das denn trotzdem? Okay, so viele Menschen sind ja Not nicht too many, reich, actually. aber in Deutschland, wer weiß das ungefähr von den 80 Millionen, wie viel sind Millionäre? 1 Million. Davon haben es, man weiß es nicht genau, zwischen 60 und 80% aus eigener Kraft geschafft. Wieso können das so viele trotzdem?
Ganz einfach, da gibt es wieder zwei You were Gründe. watching the stream that chai means Es tea. geht Yeah. denen nicht um Luxus, So yeah, when you call it chai auch wenn tea, uns die you're calling Medien it das tea suggerieren tea. wollen, sondern es geht denen um Freiheit. Oh, Cathedral Towers, Es geht denen um 248 Freiheit. steps. Sehen, es gibt zwei große Pole in Do you have unserem to pay Leben to go und die inside, or schließen is it sich just aus. like Und das, was ich jetzt free? sage, halte ich auch für einen ganz wichtigen Durchbruch, zumindest als ich es gelernt habe. Wir sind in einer Komfortzone und da sind wir, weil wir es bequem haben wollen. Da sind wir drin. Wait, I think I Wir took a wollen es video of my bequem stuff, haben. but I didn't post it, Und did dann I? gibt es Menschen, die sagen, ich will es gar nicht bequem haben, ich möchte frei sein. Ich möchte Freiheit, ich möchte frei sein. So, und wenn wir jetzt aus unserer Komfortzone None of my herausgehen stories are wanting to post. und krabbeln da mal vorsichtig raus und stoßen auf ein P wie Problem, dann sagen die meisten Menschen, die es bequem haben wollen, ich bin ja blöd, ich gehe zurück in meine Komfortzone, ist das Problem Okay, weg. it's uploading now. Macht Sinn, oder? Einer will sich mal verselbstständigen, stößt auf Probleme mit You're gonna Ämtern, be mit offline Kunden, die for nicht your zahlen. time being Alles in Germany Probleme. because of Sagt, bad ich bin internet. doch nicht I'm gonna try bescheuert. my Ich will es best ja to bequem stream. haben. Ich wollte ja eigentlich nur mehr Kohle haben, damit es mir besser geht, But bequemer it might geht. be a struggle. Wenn Sie aber sagen, ich bin ein not Freiheitstyp, sure. ich möchte Freiheit, dann verstehen Sie das Problem. Das müssen Sie durch, da müssen Sie durch, damit Sie zur We're gonna hope for Freiheit the best. gelangen. You're gonna stop by a Das shop schließt sich aus. that does So das them, mit der Bequemlichkeit, das akzeptieren Sie noch. that does Weil sie sagen, ja, bequem ist wirklich nicht so SIM gut. cards. Bin ich zwar So we're gonna manchmal ein have like bisschen, 3 or ich 4 auch, SIM cards. aber eigentlich bin ich der Freiheitstyp. Wenn ich jetzt aber sage, dass der große Bruder der Bequemlichkeit Sorry, I'm That just factory uploading my was Instagram Washington stories Works, while the we're first sitting. commercial Teflon plant. It provided jobs for almost 2,000 people in the town, and DuPont's presence was felt everywhere. I have been a resident of Parkersburg for 48 years. I do not work for the DuPont company, but I have seen how their people have done much for the cultural growth of this community. There are facilities for tennis, Of my camping, swimming, snacks. softball, and more than 20 areas equipped for cookouts and family picnics. DuPont took care of the community. So when the townfolk got word that Earl Tennant hired a lawyer to investigate, they shunned him and his family. As his sister-in-law put it, we'd walk into a I just restaurant remember and Hitch everybody in the and I restaurant going would get up through and Germany, leave. But and Earl he was wasn't just so scared off, stressful and the neither whole was Rob. I thought this was going to be pretty straightforward. See, the U.S. Environmental Protection Agency, the EPA, dictates exactly which chemicals are safe to be disposed of in a landfill and in what amounts. We would get those records and permits, and it would tell us which chemical was causing this problem. But none of those records were really showing anything that was really causing a problem, nothing that would explain that white foam. Whatever was in Earl's water wasn't on the permits. Now, already in the 1950s, people knew that Teflon, specifically PTFE, was pretty safe. It's a long and extremely inert molecule, so Okay, if I you think ingest it, everything's your body uploaded. just flushes it out. However, if you Yeah, heat there we Teflon go. to 350 degrees Celsius, it starts caught releasing up. fumes that make people sick. This often happened to workers in Teflon plants. Stray PTFE powder would fall onto their cigarettes as they should I were put on my working, and then sunglasses? later they would accidentally smoke one of these cigarettes. I feel like I Luckily, the should. symptoms were I haven't tried mild: coffee yet. fatigue, tightness of chest, headaches, trying to eat and my ice they would cream. usually pass within 48 hours. It was called polymer fume fever. And even though it rarely happens today, it's why you should never overheat your Teflon pan to these temperatures, especially if you have pet birds at home, because the fumes are much more toxic to them. But Teflon couldn't have poisoned Earl's cows. There were no fumes or high temperatures, so there must Okay, have it looked been crazy, something but I can else actually in the keep my water. eyes open now. Rob filed a legal request for all of the Washington Works operational records, and DuPont sent them over. Good. More than 60,000 documents. A lot of folks would try to say, okay, you want a lot of documents, we'll give you a lot of documents, I and just look hope like a that cyclist, there'd a be no hardcore way somebody could cyclist. actually wade through all of these files and all of these materials. But I am the kind of person that I do dig in, and I do want to go through those documents, so I actually did read all of that. And in those files, a certain chemical kept popping up everywhere. C8. I never saw the kinds of things I was seeing now in these documents from DuPont.
In 1961, the same year Teflon pans hit the US market, DuPont's in-house scientists tested C8 on rats. Ingesting as little as 1.5 milligrams of C8 per kilogram of body weight caused the rats' livers to grow abnormally, and a dose of 570 milligrams per kilogram was lethal. For reference, sodium cyanide, one of the most dangerous poisons, is lethal to rats in doses of 5 to 15 milligrams per kilogram. True. But even though C8 was less fatal, it was concerning for two other reasons. First, like Teflon, its tail is made of carbon-fluorine bonds, which makes it incredibly stable. So C8 wouldn't break down in the environment for decades. And second, C8 looks like the fatty acids that humans and animals need for normal functioning, just with fluorines instead of hydrogens. So the concern was that C8 could get into the bloodstream, hitch a ride on the proteins that transport fatty acids around, and get almost anywhere in the body. And because of the carbon-fluorine bonds, humans and animals have no way to break down C8, so it could slowly build up, mimicking those fatty acids and potentially disrupting the systems they regulate, like the liver. Toxic, persistent, bioaccumulative. So the concern was, it's like a ticking time bomb. It's got more opportunity to cause harm. As a safety measure, that same rat study suggested that all these materials should be handled with extreme care, and that contact with skin should be strictly avoided. In 1962, DuPont redid the study and confirmed that high doses of C8 kill rats through injury to the stomach, intestine, brain, lungs, and pancreas. Then in 1965, they found those same toxic effects in dogs. Just so everything is fresh. The evidence was mounting. Yeah. But they were even studying monkeys. Some of the monkeys were dropping dead. These chemicals were causing toxic effects in multiple organ systems in multiple species. The last time all these studies weren't being shared with the scientific community. And likely, no one outside of DuPont would have noticed something was wrong if it was not for tooth decay, the most widespread of all diseases. In the 1950s, tooth decay was a nationwide problem, so the US started adding inorganic fluorides like sodium fluoride to the public water supply. Well, I've done This laundry, but helped just in the fight sink, cavities. which 16 just years never after feels like fluoridation, clean. all children will have 65% less tooth decay. In 1975, researchers wanted to know if that inorganic fluoride was getting into people's blood. So they sampled blood from around the US, and the results were as expected. More fluoride in the tap water meant more fluoride in the blood. But they found another type of fluorine in the blood too, which was organic fluorine, carbon-fluorine bonds. And it didn't follow the same trend. Well, these researchers were wondering, where's this coming from? Because this is not a naturally occurring substance. And they did research and they found that 3M was making these organic fluorides, things like PFOA, right? So they approached 3M in 1975, asking them, hey, we found this stuff in the general US population's blood, could it be yours? And 3M pled ignorant. Probably just need like coins. But just 3 months later, 3M compared the spectrum of organic fluorine from the study to their own chemicals, and it was a match. Their chemicals were getting into the blood of people all across the United States, but they didn't tell the researchers. So I organized my bike. 3M and DuPont were worried, so they checked their own workers' blood. And they found that they too were contaminated with C8 at levels 1,000 times higher than those in the study. And when DuPont checked their medical records, many of these workers were showing signs of liver disease. Meanwhile, DuPont was dumping almost 10 tons of C8 into the Ohio River each year, and they were piling up thousands more tons as C8 sludge that would leach from the landfill next to Earl's farm, all while showing commercials like these. And the water that eventually flows to the river is collected at 5 points and analyzed to make sure we don't pollute the Ohio. And by the early 80s, the first cancer study is done in rats, and it confirms PFOA causes, not just might be linked with, but causes testicular tumors. All right? That sends alarm bells off within the company. Du suchst einen Gebrauchtwagen? Auto Hero hat die besten Deals für dich. Zum Beispiel den BMW 1er ab 15.500 €. It's actually kind of cold now that the sun is gone. I might grab my fleece.
ดีป่ะ Yeah, the coffee and the ice cream. ถ้าเล่นตัวละคร We're ลอง both พา really รา good. อยากลงทุนอีกสักหน่อยก็ซื้อสกิลบัฟฮิลให้มันก็ได้สกิลที่เป็นค่ายรักษาตัวละครลองเราก็จะตายยากขึ้นอีกเพราะว่ามันมีเด้งเลือดทุก2 วิเนาะโอ้โหดอกของกากกูจะปวดเนี่ยเราก็มาได้ลุ้นจากการตีบอสตามเนี่ยเนื้อเรื่องอีกแต่ได้ของกากมาว่ะแชทกากสมุนได้บ่วะต้องบวก5อ๋ออันนี้มันเป็นของจำกัดเวลาไม่ต้องไปฝากแม่งหรอกจำกัดเวลา Are you gathering something? Experiences. I used to get a bracelet from every country I went through, but I kind of have been forgetting about that. เมื่อกี้มันหมุน Because I นาน didn't แม่ get คุณ one อาทิตย์ for Norway, Sweden. Maybe we could find one here for Denmark, though. Because yeah, I used to get a bracelet in every country and a เวล20 sticker. แล้ว I do want to 10 วิได้ get ครับ pins นึกว่าเน็ now ต for ผม every country. นี่ขนาดแบบเปลี่ยนโมเด็มแล้วนะเปลี่ยนโมเด็มแล้วนะคุณอาทิตย์ You นี่ sent ขนาด me เปลี่ยน a โมเด็ม laundry แล้ว mat ผมไม่รู้จะ lister แก้ไง on นะจริง Twitch. ๆนะถ้ามันยังแบบหมุนเรื่อยๆอีกแบบคราวที่แล้วที่เป็นอ่ะไม่รู้จะหาวิธียังไงนอกจากเปลี่ยนเครือข่ายเลยนะตอนเนี้ยน่าจะเป็นหนทางสุดท้ายแล้วที่แบบผมจะรอดพ้นจากการเน็ตหมุนเนี่ยคือผมก็ไม่ได้หวังว่าแบบจะต้องไปถึงขั้นย้ายค่ายเลยนะไอเน็ตผม Get some Lego. ผมก็อยากจะใช้ไปนาน Yeah, we went to Legoland ไม่ต้องมานั่ง yesterday. ทำสัญญาสัญญา I ใหม่ know. อะไรอย่างงี้ด้วยถูก The ปะ day ล่ะ before. ใครจะไปอยากเสียตังค์เพิ่มได้สกินเขียวเพิ่มมาอีก1 But ได้สกินเขียวเพิ่มมาอีก1มันเขียวชัวร์ๆอยู่แล้ว you are มัน right. เขียวชัว That ร์ๆอ is ยู่แล้ว where we นี่ are. ไงได้ผสมหรือเปล่าดูดิตัวซ้ำปะตัวซ้ำปะก่อนหน้านี้เป็นไหม I still ผม don't know มา how to สักพัก pronounce it, really. ก็เพิ่งเป็นนะเพิ่งเป็นครับเพิ่งเป็นก่อนหน้านี้ถาม I need to แชท like ตลอด listen ครับ to ไม่เป็น Google say it. เนี่ยได้ผสมฟ้า1 ทีแล้วเห็นไหมครับเฮ้ยเขียวเหมือนเดิมไอ้เฮ้ยเอ้ยโอ้ยไม่ฟ้าโชว์ในสตรีมไปหน่อยวะเกมกูสาอวยให้ฮัลโหล แต่ทำไมเน็ตจานเป็นแต่ตอนเย็นกลางวันผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะพี่ไก่หรือว่ามันเป็นช่วงพีคไทม์เหรอมันก็เลยเป็นใช่ไหมคนแย่งกันใช้เน็ตช่วงเวลานี้เหรอเกี่ยวปะไม่น่าเกี่ยวปะเอาเนี่ย But yeah, once I เฮ้ย finish this เดี๋ยว coffee, we'll มัน go มีสงครามวาฮาร่า down นี่ that ว่า little street 2 ทุ่ม behind ใช่ป่ะ us. มันหมด That กี่ looks โมง really นะ cute. We'll just walk down หมด there. ยังวะโอ้หมดแล้วไอ้เฮ้ยจบเลย Yeah, we didn't actually get to go ผมว่า inside ผม like จะเอา Legoland. It ผม opens จะเอา today ตัว though. ตัวหลักของพาราลง เพราะมันมีเควสอยู่ Bay. จบเลยไม่ได้ลงเลยลืมเลยแชทไม่เตือนเลยแชทฮัลโหลว่ามันมีวาฮาร่าไม่แชทไม่เตือนกันเลย Ba like a sheep. จบเลยพาราไม่ได้ลงวาฮาร่าเลยลืมเหมือนกัน ลืมเป็นหมู่คณะนี่หว่าใช่ไหมอันนี้คือเป็นแบบอาการลืมเป็นหมู่คณะเนี่ยเห็นปะ Maybe not. ดอกเงินดอกก้อนทองมาก็ขายได้นะครับถ้าดอกนาฬิกามานี่คือยิ้มหวานนะบอกเลยแล้วผมเคยดอกนาฬิกามาแล้วจริงๆนะผมขายนาฬิกากินไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเล่นตัวรองดีครับดี Ba ให้ as พูด in กี่รอบ best. ก็บอกว่าดีสำหรับการเล่นตัวละครรอง Read ba. ตอนแรกผมก็คิดว่าผมไม่ไหว ที่จะแบบมาเล่นตัวละครรองเยอะๆอะแต่สุดท้ายพอเห็นข้อดีของมันแบบจริงๆจังๆแล้วอ่ะคือยังไงก็ต้องฝืนทำอ่ะ This is มันต้องมี complicated. จริงๆตัวละครรองไม่มีไม่ได้ไม่ทำไม่ได้ ถ้าธนูจะไวไปอีกใช่ธนูมันยิงไกลยิงเร็ว Close ใครที่เล่นนักธนูทำตัวละครรองโคตรสบาย1-40แป๊บเดียวใช่ถ้ามีของอ่ะ I'm gonna forget it. I want to say it on my voiceover ลองมาเล่น for the daily ตี vlog. ใกล้แบบผมเด็กหนังชีวิตจัดเลย โดยเฉพาะเวลาแบบ It's เรา gonna be ทำเควสไปแล้ว atrocious. เจอแก๊งทัวร์จีนอ่ะไอ้เหี้ยกูจะได้ตีมอนตัวหนึ่งนี่คือลำบากลำบนมากเลยนะผมบอกเลยตอนปั้นตัวรองของไอดีหลักผมอ่ะดับใหญ่หนังชีวิตจัดเลยเวลาไปเจอแมปที่แบบไอ้ทัวร์จีนวิ่งเยอะๆอ่ะไม่ได้ตีเลยวิ่งหารักแท้อย่างเดียวเลยวิ่งตามหารักแท้วิ่งวนกว่าจะเดินไปถึงมอนไอ้เหี้ยพวกบอทตีไกลแม่งตีมอนตายหมดแล้ว That one? Oh no. Now I don't know what I said.
เพราะฉะนั้นใครที่เล่นตัวตีไก่นะครับคุณไม่ต้องคิดมากเรื่องการทำตัวรองนะคุณจะเล่นสบายมากนะครับเพราะคุณตีไก่นะไม่ต้องวิ่งเยอะนะครับมันมอนได้ไวนะครับทำง่ายใครที่เล่นตัวตีไก่อะใครที่เล่นตีใกล้ก็อย่าท้อครับเพราะว่าการเล่นตัวรองมันดีมากคุณก็จะเป็นต้องทำเช่นเดียวกันแนะนำครับแนะนำทำประดับอุปกรณ์ฟ้าอาชีพพระหน่อยครับ That was good enough. Okay, อุปก I'll รณ์ try to ฟ้า remember. กับใช่ไหมพระ I'm เนี่ย gonna write it down. ผมว่ายังไงมันก็ควรมีรีมานานะครับมันคล้ายๆเมจแหละเพราะมันใช้มานาค่อนข้างเยอะนะการเปิดบัฟการเปิดสกิลอะไรมันกินมานาเยอะมากนะครับผมเลยแนะนำให้แบบมีทั้งรีมานาแล้วก็มีทั้งป้องกันไว้อะจะดีมากอย่างสร้อยถ้าจะทำฟ้าผมก็อันเนี้ยก็โอเคเพราะมันได้ป้องกัน3นะครับป้องกัน3หรือถ้าคุณอยากเน้นรีมานาไปเลยก็สร้อยมันไม่มีรีมานานี่หว่าก็เอาเป็นป้องกันอันนี้แหละดีแล้วนะครับได้เป็นป้องกันส่วนต่างหูก็เป็นอันนี้มันได้ป้องกัน5เลยนะครับแต่ถ้าป้องกัน5แต่ถ้าคุณไม่มีคูดเบลเยอะๆอันนี้ก็เป็นทางออกที่ดีเพราะว่ามันได้3น้อยกว่าแค่2เองเนาะนะครับแต่ถ้าเลือกได้จริงๆอ่ะคุณเอาตัวรองสะสมของมาเยอะๆแล้วไปคับอันนี้ทีเดียวเลยจบๆนะครับมันได้ที่เป็น5หน่วยเลยแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับ 2% ด้วยพาราคุณก็จะยิ่งถึกเพราะว่าพารามันต้องชนเนาะนะครับพารามันต้องชนยิ่งโดนเบาก็ยิ่งดีนะครับส่วนกำไรเนี่ยก็มันมีดาเมจเวทเนาะนะครับมีดาเมจเวทถ้าคุณจะเน้นทำดาเมจช่วยตัวหลักด้วยนะครับหรือถ้าคุณเล่นตัวพาราเป็นตัวหลักคุณอยากเป็นสายตีคุณก็ต้องเน้นดาเมจเวทนะครับแต่ถ้าคุณอยากเป็นสายแท้งก็ต้องเป็นอันนี้ได้ป้องกันนะครับแล้วก็ไปเน้นดาเมจจากการชี้เอาเนาะต้องเลือกครับว่าคุณจะทำดาเมจจ๋าๆไปเลยหรือว่าจะเป็นแท้งจ๋าๆI have it for the wrong way around แหวนก็ต้องเป็นดาเมจเวทนะครับถ้าจะคราฟเองนะแต่ถ้าเลือกซื้อพวกของพวกเนี้ยมันเลือกซื้อได้เยอะกว่าของคราฟนะของเลือกซื้อมันได้เยอะนะครับมันมีหลายออปชั่นของที่ดรอปมันมีหลายอย่างมากส่วนเข็มขัดเนี่ยผมแนะนำเลยสำหรับพระยังไงก็ต้องเป็นรีมานานะครับเพื่อให้รีมานาได้เยอะๆแล้วก็สามารถใช้สกิลได้อย่างต่อเนื่องเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณจะทำดาเมจหรือจะเปิดทุกสกิลยังไงรีมานามันก็ต้องใช้เยอะเนาะคุณจะได้เปิดได้ทุกสกิลไม่งั้นคุณปิดไปสกิลหนึ่ง DPS ก็หายหรือสกิลซับก็ซับได้ไม่เต็มที่เพราะว่ามานาคุณรีไม่ทันแล้วถ้ามานาคุณหมดหลอดเนี่ยทุกสกิลก็จะไม่สามารถใช้งานได้ถูกปะล่ะเพราะฉะนั้นควรมีรีมานาด้วยเพื่อให้สามารถใช้สกิลได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็มานาไม่หมดส่วนชุดเหรออาวุธผมแนะนำให้ทำไอ้นี่ไปเลยนะทำของดีไปเลยนะให้ทำของดีไปเลยนะเพราะว่าอย่างน้อยไม่ได้ดาเมจเยอะครับส่วนรีมานาเนี่ยให้ไปทำในส่วนอื่นแทนพวกชุดแทนนะครับถ้าจะรีมานาเนาะไปทำในชุดแทนนะครับอาวุธเนี่ยเอาดีสุดไปเลยแรงสุดไปเลยครับเพราะพารามันไม่ได้ดาเมจหนักอะไรขนาดนั้นน่ะถ้าคุณทำอาวุธท็อปได้มันก็จะช่วยเพิ่มดาเมจให้กับตัวพาราได้นะครับพาราถึงไหนแล้วเลเวล46ก็อันนี้มาทำตัวรองให้พาราอยู่มาเก็บตังค์ให้ครบ20 ล้านจะเอาสกิล20 ล้านของพาราเพราะว่าสกิล10 ล้านมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่มันเป็นสกิลล้าง CC แล้วก็ฮิลต่อเนื่องซึ่งมันมีประโยชน์กับแค่ตัวพาราเองมันไม่ได้ซับทีมเนาะพี่ก็เลยคิดว่าน่าจะเอา20 ล้านก่อนเพราะว่ามันช่วยทำดาเมจได้แล้วก็ยั่วยุได้ด้วยแบบดึงมอนมาได้แล้วก็สร้างโล่จาก Max HP 8% ด้วยนะผมก็เลยแบบว่าจะเอา20 ล้านก่อนThe R is pronounced for the back เล่น in วีค your แรก throat. ที่มันแจกหินมานามาช่วยได้เยอะพอหลังๆ I don't know how they do that. ผมก็ไม่ค่อยเจอหินมานาแม่งกดได้อย่างอื่นอย่างที่เห็นเมื่อกี้ตัวรองของไอดีหลักผมแม่งกดได้แต่ของข้าว That's my problem. เวลาติดบอสตอนนี้ติดไอ้นี่อยู่ติดแรดอยู่กล้องเดี๋ยวเลเวล47น่าจะผ่านอยู่เพราะว่าพี่ไปลองแล้ว46เกือบผ่านแต่ยังไม่ถึงกับผ่านเลือดบอสเหลือต่ำกว่าครึ่งหลอดนิดนึงก็เลยคิดว่า47ยังไงก็น่าจะผ่านตัวพาราตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้รีบปั้นตัวหลักตัวหลักพยายามจะเอาไว้รอตัวพาราเพื่อให้มันมาเดินด้วยกันได้มันต้องห่างกัน4 เวลถึงจะแชร์ได้เต็มที่เนาะได้เติมไหมเติมไปแล้วเติมไป100 Do you think there is เติมไป100 บาททวดนี่เติมอันนี้ไปนี่100 บาททวด
100 บาท ไม่100 บาทกล้องน้องชายแต่พารามันเล่นง่ายนะความรู้สึกพี่อะก็พารามนเล่นไม่ยากนะรู้สึกว่าชอบพาราในการซัพพอร์ตตัวหลักมากเพราะว่าพี่เทสไอ้นี่แล้วกล้องพี่เทสเอาไปลงดันทุกกับตัวรองอะตัวรองของไอดีหลัก8 ชั่วโมงขวดเลือดไม่ลดเลยแม้แต่ขวดเดียวก็เลยแบบรู้สึกว่าโอเคนะกล้องเล่นอาชีพอะไรไอ้กล้องเล่นพระครับกล้องเล่นพระไอ้กล้องเล่นพระตัวม่วงด้วยนะไอ้กล้องพระตัวม่วงด้วยนะ ไอ้กล้องอ่ะมันพระตัวม่วงด้วยนะไม่ใช่พระธรรมดานะแล้วพระตัวม่วงของไอ้กล้องคือได้ใบพีริจิตมามันเปิดใบเดียวได้ตัวม่วงเลยอะดวงดีขนาดไหนอ่ะคิดดูดิมันเปิดใบเดียวมันได้ตัวม่วงเลยอ่ะคิดดูมันดวงดีขนาดไหนใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์นิดนึงนะครับแชทฝากกดไลค์คนละทีนะครับขอใจกดไลค์คนละทีนะแชทนะขอคนละ1 ไลค์นะครับใครยังไม่กดไลค์ขอคนละ1 ไลค์เด้อใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามกันนิดนึงนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เก็บกล่องนะครับสามารถไปดูคลิปในช่องได้นะครับผมทำเมือง1 เมือง2 เมือง3ไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าตัวหลักไปถึงเมือง4ได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปของเมือง4ให้ด้วยนะแต่ตอนนี้ยังไปไม่ได้นะครับall of the things เกือบลืมขายของเลยวันนี้แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเติมเกมนะครับสามารถเติมเกมกับร้านสปอนเซอร์ใจดีของผมได้นะครับ Golden Buck เติมเกมนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยไม่มีรีฟันแน่นอนนะครับที่สำคัญยังสามารถเติมได้ตลอด24 ชั่วโมงด้วยนะครับเพราะว่าร้านเนี่ยเปิดตลอด24 ชั่วโมงนะครับสนใจเติมก็สามารถทักไปที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับสำหรับเกมโอดินกับไนท์โคเนี่ยผมแนะนำให้ทักไปที่แฟนเพจนะครับเพราะว่าค่าเงินของแต่ละวันเนี่ยมันผันผวนเนาะนะครับราคามันก็อาจจะไม่เท่ากันในแต่ละวันนะครับก็สามารถทักไปสอบถามที่แฟนเพจได้เลยนะครับถ้าทักไปก็ฝากบอกทางร้านนิดนึงนะครับว่าได้รับการแนะนำมาจากช่อง Pick Channel นะครับเราก็จะได้สนับสนุนทางช่องของผมต่อไปนะครับ Maybe I should take off my ขายของอีกแล้วครับท่าน Okay, I am gonna take it off. เป็นสตรีมเมอร์ I think once I get walking, it's gonna be too warm. ไม่ขายของได้ยังไงไม่ขายของแล้วเราจะเอาอะไรกิน Sorry, I'm putting it on the ground for a second. เนี่ยเดี๋ยวผมพาตัวนี้ไปเมือง2ได้เดี๋ยวผมไปวิ่งเก็บกล่องให้ดูนะสตรีมยังหมุนอยู่ไหมต้องสตรีมหมุนเปล่าสตรีมหมุนเมื่อไหร่บอกนิดนึงนะครับบอกนิดนึงนะแชทนะฝากแจ้งนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวช่างที่เขามาเปลี่ยนโมเด็มให้เขาบอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้แบบแจ้งเข้าไปอีกเพราะเขาก็เปลี่ยนโมเด็มให้แล้วแต่เขาก็ไม่ได้มั่นใจว่าแบบมันจะหายเขาก็เลยให้ทดลองใช้ก่อนนะครับถ้ามันยังหมุนเรื่อยๆอยู่อีกบอกนิดนึงนะครับบอกนิดนึงนะชัดนะเฮ้ยมันจะวิ่งไกลอะไรนักหนาวาร์ปเอาสิเมือง1เนี่ยผมเก็บไปหมดแล้วนะครับสำหรับตัวรองนะทั้งตัวรองตัวแรกตัวรองตัวที่2เนี่ยเก็บของเมือง1ไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตัวรองผมเนี่ยสามารถตามเลเวลตัวหลักทันแล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัวรองเนี่ยพยายามหาของแล้วเก็บเพชรให้ครบ 1,600 นะครับเดี๋ยวจะมาปลดช่อง3ช่อง4ให้กับไอดีรองเหมือนกันนะไปหาทอกระดอกยังไม่กดไลค์ขอคนละ1 ไลค์นะครับขอคนละ1 ไลค์นะแชทนะก็บอทมันยืนทำอะไรตรงนี้เต็มเลยวะเนี่ยแชทดูดิแชทที่เซิร์ฟหน่วงเนี่ยพวกมึงใช่ไหมมาทำอะไรกันเยอะแยะไปหมดมันยืนกันหน้าสลอนเลยวะแชทI have to turn off the camera. Oh wait, no, that's fixed. ยืนกันเป็นไอ้นี่เลย What happened there? ไทยมุงเลย
กี่เควสวะเนี่ยผมจะไปเมืองสองแต่ผมจำได้ว่ามันประมาณ20ปลายๆป่ะก่อนจะไปเมืองสามเมืองสองประมาณ26 27ก่อนไปเมืองสอง What were you guys listening to? อ๋อจุดบอสเกิดพวกบอทไว้เหรอดีแล้วให้มันไปยืนตรงนั้นจะได้เก็บแต้มง่ายๆกูนับ ดึงแม่งเข้ามาในจุดบอสฆ่าแม่งผ่านถ้ำงูใช่ผ่านถ้ำงูมันก็ไปเมืองสองแล้ว Alright. เนี่ยได้ตังค์เรื่อย You can walk down the cube. แป๊บเดียว4 ล้านแล้วนะ ต้องรีบเก็บไป20 ล้านตัวหลักจะได้เก่งขึ้นอีก That's for sure. ไอเมืองเนี้ยเข้ามาทีไรก็กระตุกจริงๆนะ Oh, that cafe is so pretty. It has like a little yard to sit in. แต่เมืองหนึ่งแม่งโนพีเค เมืองหนึ่งแม่งฆ่าไม่ได้ไม่เหมือนเมืองสองเมืองสองนี่กระชากหัวมาทุบเลย Oh, it is pretty. อันนี้ดรอปอะไรบ้างไง Okay, I gotta take ไม่ดรอปอะไรเลยเหรอ videos. เกิดจากหรือเปิดหายตีอยู่ต้องนานไม่เปิด I like it here. แล้วจะเร่งตังค์ให้ตัวหลักแต่ไม่เปิด EXP กับคูณตังค์ที่อันดับ PK มันได้อะไรไหมครับได้ครับได้มันจะได้เป็นค่าถ้าจำไม่ผิดจะได้ดาเมจ PK มั้งเปิดดูไม่ได้อีกเดี๋ยวผมเปิดในตัวนี้ให้ดู เปิดในตัวนี้ให้ดู They have a shirt. นี่นะครับถามว่าได้อะไรไหมจากการ PK นะครับคุณสามารถมากดดูตรงนี้ได้นะแชทนี่นะครับนี่แล้วก็รางวัลนะครับถ้าคุณได้อันดับเนี่ย1 ถึง 100เนี่ยคุณจะได้ความเสียหาย PVP เพิ่มขึ้น 1% นะครับถ้าติด4 ถึง 10เนี่ยได้ 2% อันดับ3ได้ 3% อันดับ2ได้ 4% อันดับที่1ได้ 5% นะครับดาเมจก็คือตีคนได้แรงขึ้นอ่ะเอาง่ายๆนะครับคุณจะได้บัฟที่ตีแรงขึ้นสำหรับการ PVP พวกท็อปเซิร์ฟเขาก็ชอบ PVP กันอยู่แล้วเนาะมันก็ไม่แปลกที่เขาจะเอาบัฟพวกนี้ไปด้วย What is this mannequin doing out here? Striking a pose, that's for sure. คุณลืมอะไรไปหรือเปล่าว่าเวลาตายนะมันเสีย EXP นะและตัวไก่คุณจะต้องเสียเงินกู้เท่าไหร่และถ้าตายไปเรื่อยๆเนี่ยเลเวลมันลดนะคุณลืมหรือเปล่า คุณลืมข้อนี้ไปหรือเปล่ามันทำให้ตัวไก่คุณไม่เติบโตนะผมบอกก่อนนะถ้าคุณไปฆ่ามันเยอะๆนะตัวไก่ Yeah, 360 cam would be ideal. Oh, we got water. ขอบคุณอาทิตย์นะครับ99 บาทนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณอาทิตย์นะครับตัวนี้กำลังใจนะครับค่าขนมน้องไอเดียขอบคุณครับผมบอกเลยว่ามันจะแตกเอานะไอตัวละครไอตัวไก่เราอะคือยิ่งเลเวลเยอะเนี่ยค่าซ่อม EXP มันยิ่งเยอะนะ ผมว่ามันไม่น่าจะคุ้มนะเพราะมันไม่น่าจะคุ้มกับการที่แบบเราไปสักแคสหัวตัวเราเล่นต้องโคตรแพงเลยอีกทีแต่ละทีสวัสดีครับคุณอาทิตย์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Hear all that water. คุณอาทิตย์ปั้นตัวรองยังนี่ผมปั้นในดีรองมาแล้วนะผมปั้นมาเพื่อซัพพอร์ตตัวหลักเลยเนี่ยไปฆ่ากีกี้แล้วเข้าดันหัวแดงดีกว่าล้างหัวแดงอ่ะตามจัดไปน้องเอาที่เองสบายใจเลยน้องชาย Okay, my thing says there's a washroom somewhere. กว่าจะ60ค่อยไปกะว่า60ค่อยไป Down แต่ว่า this ถ้า way. 60แล้วค่อยมา So we're gonna go down ตัวรอง this มัน way. จะเลเวลตามตัวหลักยากแล้วนะเพราะว่าตัวหลักกับตัวรองอ่ะถ้าเกิดว่าเลเวลห่างกันเกิน5เลเวลอ่ะมันจะเริ่มติดโทษมันจะแบ่ง EXP กันไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ผมยังติดเสืออยู่เลยคุณอาทิตย์แต่ว่าผมไม่ได้ปั้นตัวละครต่อเพราะว่าผมรอพาราเนี่ยให้เลเวลมันไปใกล้ๆกันตอนนี้ตัวหลักผมมันเลเวล54 Oh, I should do my ผมก็เลย little กะว่า ride past เดี๋ยว the จะปั้น camera video พาราให้อย่าง here. น้อย49 This could แล้ว be ค่อยแบบ really ไป cute. ทำตัวดาบใหญ่ต่อนะครับ Okay, we're doing it. ไม่ Let's งั้น set up the เลเวล camera. ยิ่งห่างมันก็ยิ่งแบบไม่ได้เดินซัพพอร์ตกันสักทีอ่ะมันแบบมันแชร์เลเวลกันไม่ได้อ่ะมันโดนติดโทษโดนหักลบทั้งเงินทั้ง EXP The bike might fall over on its ถ้า face. ปั๊มเงินยังไงก็ควรทำอยู่ดีนะ Well, I ยังไง ran ก็ across ควร the ทำอยู่ street ดี to อย่าง set น้อย up มัน the ได้ซื้อส camera. กิลง่ายขึ้นนะคุณอาทิตย์
แล้วก็หาของฝากสมุดง่ายขึ้น แล้วเผลอเราอาจจะดรอปของดีๆจากบอสตามเนื้อเรื่องต่างๆด้วยนะครับบางคนมีดรอปของม่วงด้วยนะบางคนนะครับบางคนไม่ใช่ทุกคนนะ Get this set up เนี่ยคุณอาทิตย์ผมก็นั่งเล่นในนี่อยู่เนี่ยพาราตัวรองเนี่ยตัวหลักผมก็ปล่อยให้มันเล่นไอดีรองไปเนี่ยปล่อยมันเล่นตัวรองแล้วก็ฟาร์มเงินฟาร์มของให้ตัวหลักไป Oh it's so cute อันนี้คือไอตัวรองในไอดีหลักนะครับแล้วผมก็มานั่งเล่นพาราเพื่อไปซับตัวหลักอีกทีหนึ่งไม่ไหวไม่ขยันขนาดนั้นเราเป็นเกมเขาเรียกนะเราเป็นเกมเมอร์เราก็ต้องมีความพยายาม เราเติมเยอะไม่ได้เราก็ต้องใช้ความขยันข้อแรกถูกไหมวันอาทิตย์ถ้าเราเติมใส่สุดไม่ได้เราก็ต้องขยันนะครับแล้วเกมเนี่ยผมว่าการขยันเนี่ยมันส่งผลมันไม่เหมือนเกมอื่นที่ขยันไปก็เท่านั้นใช่ไหมล่ะ NC เลิกแล้วเหรอคุณอาทิตย์ทิ้งกันซะแล้ว posture ทิ้งกันไปซะแล้วโอ้ไม่อยู่ด้วยกันก่อนแล้วผมก็เหงาเลยเด็กอย่างเงี้ยแล้วเวลาผมสตรีม NC ใครยังมานั่งคุยเล่นกับผมเยอะๆเนี่ยคน NC เลิกหมดแล้วเนี่ยผมจะปวดแคทผมแต่ละคนที่เล่น NC นี่แทบจะเลิกเล่นหมดแล้วป่ะเนี่ยจะปวดเลยรอย้ายเซิร์ฟเหรอรอย้ายเซิร์ฟนี่คือย้ายยังไงครับคุณอาทิตย์เลิกแล้วก็คือขายแล้วปะถ้าขายตัวละครแล้วค่อยไปหาตัวใหม่ใช่ไหมก็คือไปซื้อตัวละครมาแล้วก็ค่อยย้ายกลับไปเล่นเซิร์ฟเดิมอย่างนี้ถูกปะเหงาเลยกูแคทที่เล่นไนท์โคก็ค่อยทยอยหายไปทีละคนทีละคนแล้วผมจะปวดตัวละครรองผมมีไอ้นี่นะเว้ยมีสกินฟรีนะแต่ตัวละครหลักไม่มีนะตัวละครรองมีแต่ตัวละครหลักไม่มีนี่สกินฟรีที่ไหนวะสกินหมาผมที่ไหนวะแล้วหมาผมหายไปไหนวะ Or is it confused? I think it's on the other side. หมากูหายไปไหนต้องดูในนี้ต้องดูในนี้ตรงนี้นี่มีหมานะครับแต่ไอดีหลักผมไม่มีนะแล้วก็ไอดีหลักก็มีสกินของอวตารOh, look how nice that dog is. แต่ไอดีหลักไม่มีนะไอดีหลักของผมไปอยู่ในเซิร์ฟ5เกมมันต้องเติมถึงจะไปต่อได้แถมผู้ดูแลกักแพทใช่ไหมใช่ผมด่าไม่รู้จะด่าไงแล้วคุณอาทิตย์เกมหมาที่เรารักเนี่ยเล่นมา1 ปีแม่งกักเก่งมากเลยแล้วแบบมีแต่แพทเติมตังค์อย่างเดียวอ่ะแม่งไม่มีแพทแบบที่จะทำให้เราสบายใจอะไรบ้างเลยอ่ะไม่มีเลยอย่างอันเนี้ยเกมเนี้ยคือแพ็คแม่งไม่เยอะถูกป่ะแพ็คแม่งน้อยชิบหายแล้วแพ็คแม่งไม่คุ้มค่ากับการเติมเลยถูกไหมแต่เราก็สามารถพัฒนาตัวละครไปได้เห็นป่ะตัวละครเราก็เก่งโดยที่แม่งไม่มีที่อะไรให้เติมอ่ะถูกป่ะเราขอแค่เราขยันทำขอแค่เราขยันเล่นแต่เกมนู้นตอนเนี้ยคือแม่งต้องเติมอย่างเดียวถึงจะเล่นได้ใช่ผมก็เบื่อครับ It does kind of look like it wants me to go down that section thoughมัน to find the toilet เพื่อนๆได้อ่ะอีก1 อย่างเลยที่มัน But that can't be right. Oh wait, I see a sign for a toilet here. มันได้เล่นกับเพื่อนๆ Can I bring my bike down แต่ this เนี่ย thing? คือมันมีอะไรให้เราทำเยอะครับอย่างโอดินมันก็เลยแบบเพลินและสนุกถ้ามันไม่มีอะไรให้เราทำแล้วก็อาจจะเบื่อแต่ตอนนี้คือแบบมีให้ทำเยอะมากรายวันแต่ละวันนี่คือแบบเยอะมากยิ่งทำ2 ID ด้วยคือวันหนึ่งไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้วเล่นแต่เกมมันจะปวดเอ้าเหี้ยตายแคท puppy น่าจะขวดเลือดหมดนะครับน่าจะขวดเลือดหมดแอกเฉย Oh, it's so pretty แอกเฉยบักหำแตก1นี่ไงขวดเลือดหมดจริงด้วยแต่กูก็ต้องเสียกู EP Must be in this park. แล้วก็สำหรับของตัวหลักนะครับตอนนี้ผมก็อัปเกรดขึ้นมาแล้วเนาะตอนนี้บวก7 3 ชิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวว่าจะทำเสื้ออีกชิ้นหนึ่งให้เป็นบวก7นะแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำดาบบวก7ด้วยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเสียหายเท่าไหร่สำหรับการทำดาบเนาะนะแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นพวกประดับอีก
Yeah. อาจจะต้องเปลี่ Okay, ยน here we go. ครับแต่อันเนี้ยผมพยายามคราฟสีฟ้ามาแล้วประมาณ Maybe I'll park you. 3 วงนะครับแต่ผมตีบวก 2ไม่ติดเลยแม่งแตกหมดเลย3 วงที่ทำไปไอ้พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงติดยากชิ้นอื่นแม่งตีชิ้นเดียวติดไอ้แหวนผมเนี่ยผมตีไป3 อันแล้วแตกหมดมันจะปวด It's so pretty ตอน here นี้ผม too. ก็ยัดสมุดหากับรีออฟหาป้องกันกับโจมเบืองมากเบืองสุดๆครับจริงๆมันก็เหมือนในนี่นะคุณอาทิตย์มันก็เหมือนเราสุ่มออฟของไนโคอ่ะเหมือนในซีอ่ะไอ้ที่ออกยากชิบหายก็จะได้เปลืองพอกันแต่มันไม่พอกันเด็แต่เกมนี้ดูเปลืองกว่าปะวะ ตอนอาร์คเอดแพทยังดีกว่านี้เยอะนี่เหมือนไม่อยากทำโปรมาขายใช่เหมือนเขาไม่ได้อยากขายอะไรให้แบบเติมเพื่อให้สุลต่านห่างจากตัวละครทั่วไปเยอะมั้งแต่สุดท้ายสุลต่านเขาก็อัดเพชรเปิดจนห่างอยู่ดีอะ ตีบวก 7ยังไงผมตีสดครับตีสดตี6 7เลยแบบนั้นเลยคุณไข่หวานตี6ตี5 6 7ไล่ขึ้นไปเลยครับและของที่ผมเลือกตีอ่ะมันคือของที่ไม่แพงนะคุณไข่หวานเนี่ย3 ชิ้นเนี่ยราคาในตลาดไม่เกิน200เพชรนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะนี่ราคาในตลาดมันถูกครับราคาในตลาดมันถูกผมเลยสามารถเอามาตีบวกสูงได้นะครับอย่างหมวกเนี่ย139เห็นปะนะครับถุงมือนี่44เพชรแล้วก็รองเท้า65เพชรนะครับผมเน้นเอาของถูกมาตีบวกสูงเพราะมันจะได้สแตทป้องกันค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็โดยเฉพาะหมวกเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากหมวกใบเนี่ยราคามันถูกก็จริงแต่ดีเฟนซ์ตั้งต้นอ่ะมัน11หน่วยเลยนะถ้าไปเทียบกับหมวกอื่นที่แพงๆอ่ะดีเฟนซ์ตั้งต้นมันแค่10หรือ9อีกนะแล้วอันเนี้ยถ้าเราตีบวก7ได้เราได้แม่นเพิ่มอีกด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยแม่นจากบวก7ผมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ2 หน่วยเลยนะครับได้แม่นอย่างหมวกอีกแล้วก็เสื้อเนี่ยผมเล็งตัวนี้ไว้เหมือนกันเพราะว่ามันก็หลักร้อยนะครับมันไม่ได้แพงมากก็จะพยายามเอามาตีบวก7เนี่ยมันก็185นะ200ไม่เกินนี้ก็มาซัดบวก7ได้นะครับได้ดีเฟนซ์เพิ่มอีกแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการสุ่มออฟและถ้าเราได้บวก7แล้วก็พยายามสุ่มหาออฟที่มันมีประโยชน์เนี่ยเดี๋ยวอันนี้ผมก็จะรีนะผมอยากได้เป็นพวกค่าป้องกันอะไรพวกนี้มากกว่านะครับเพราะว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับตัวละครมากกว่าเนี่ยถ้าเรารีได้ป้องกัน 1-3 ก็ยังดีหรือไม่1ก็2ก็ยังดีไม่ต้องแม็ก3ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับกับวิธีการตีบวกเน้นเอาของถูกมาตีสูงๆครับประดับตียากจริงใช่ประดับแม่งตียากจริงแค่ขึ้นบวก2ผมแตกไป3 อันแล้วแหวนวันนี้ออฟป้องกัน4ดีใจมากแล้วเฮ้ยชิ้นไหนคุณอาทิตย์ได้ชิ้นไหนป้องกัน4มาดวงดีจังผมแม่งแตกยับออฟไม่เคยได้สวยได้แต่ออฟกากาใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ทีนะครับแชทฝากกดละ1 ไลค์นะอีกาเราต้องเรียกโอดินประดับโอดินคุณอาทิตย์เราต้องเรียกประดับโอดินเราเรียกอีกาไม่ได้บนเกมนะเดี๋ยวเจ้าของเกมก็เสียเซลล์นะคุณไปเรียกประดับเขาว่าประดับอีกาไม่ได้นะเขาคือเกมโอดินนะคุณต้องเรียกประดับโอดินนะครับเดี๋ยวเจ้าของเกมเขาเสียเซลล์ตายเลยไปเรียกชื่อประดับเขาเป็นอีกเกมหนึ่งเป็นผมก็เสียเซลล์นะอุตส่าห์ทำเกมมาแล้วแบบมีคนมาเรียกของในเกมเราเป็นชื่ออุปกรณ์ของอีกเกมนึงใช่ไหมล่ะใจเขาใจเราเดี๋ยวผู้พัฒนาเขาจะเสียใจเขาจะเสียจุยนะเดี๋ยวจะรีบเล่นตัวนี้เพื่อไปเปิดกล่องให้ดูนะครับแชทนะเนี่ยมันตีเบิร์ดมันสนุกตรงตีเบิร์ดนี่แหละมันดูเลขดาเมจขึ้นรัวเดียว
so yeah, we'll go back. อีกเกมเมื่อวานทำวุ่นวายตอน NFT ระบบห่วยขึ้นเออร์เลอร์รัวๆถ่ายได้กินเวลา4 ชั่วโมงเลยครับ And, เกมหมายันวินาทีสุดท้ายจริงๆใช่ไหมเปิดอาทิตย์ เกมหมายันวินาทีสุดท้ายกูจะไปแล้วก็ยังสร้างปัญหาให้กูอยู่อย่างนี้วะ หมาจนวินาทีสุดท้าย Alright. คุณไม่ต้องกลัวว่าเล่น ID ลองตัวละครลองแล้วคุณจะลำบากนะคุณเล่น ID ลองผมชอบติด ID ลองอ่ะตัวละครลองเนี่ยคุณสบายมากนะเล่นเร็วกว่าตอนที่คุณเล่นตัวหลักเยอะเพราะว่าตัวละครลองคุณมันจะได้ของจากตัวหลักแล้วมันจะเล่นง่ายมากทำเควสง่ายมากตีแรงมากขาดมอนง่ายมากนะครับมีแต่แบบประโยชน์อ่ะเพราะฉะนั้นรีบสร้างตัวละครลองกันครับสุดมากใช่เลยใช่ไหมมันยังอุตส่าห์หมาส่งท้ายอีกใช่ไหมคุณอาทิตย์กูจะไปอยู่แล้วมึงยังหมาส่งท้ายกูอีกนะไอเกมหมา cheese food มันไม่ดรอปอะไรเลยเว้ยไอดีลองไอดีนี้อ๋อผมไม่ได้เปิดแมนเนอร์นี่ว่าเชี่ยลืมเปิดแมนเนอร์อีกแล้วเมื่อกี้ปิดไว้ตอนทำเควส Pick of the day จะปวดเลยกูนี่เห็นไหมตัวละครลองมันปั๊มตังค์ให้ตัวหลักได้ไว้แชทนี่กลับมา5 ล้านกว่าตอนแรกเอาตัวหลักใช้ไปจนเหลือ4 ล้านกว่าแล้วนะผมก็เอาตัวรองเนี่ยหาเงินกลับมาให้ตัวหลักตัวรองมีหน้าที่หาตังค์ครับตัวหลักมีหน้าที่ผ่านตังค์ I don't feel very hungry right now though which is a problem I look fresh faced today wow, what a day off can do for ya I do feel a lot more fresh ยิง200ต้องใช้50 ล้านในตัวมี3 ล้านเฮ้ยเกือบครบแล้วคุณอาทิตย์ขาดแค่47 ล้านเองขาดแค่47 ล้านเองคุณอาทิตย์ไม่เยอะขาดอีกแค่47 ล้านเองครับประมาณ10 เท่าที่ของในตัวมีอ่ะOkay, back this way we go. ขาด47 ล้านเองใช่ดูขาด47 ล้านเองเราอย่าคิดว่ามันเยอะเลยเราก็ต้องคิดว่ามันเป็นแค่47 ล้านเองแป๊บเดียวเดี๋ยวกันนะ I think it was cloudy when I came through here though. ฟังเสียงดีๆนะ47 ล้านเองจะลากเสียงแบบหางเสียงสูงๆนิดนึง47 ล้านเองตอนนี้เย็นมี140,000ตอนเย็นนี้ตอนเย็นมี140,000ตอนนี้มีเท่าไหร่พี่ชายตอนนี้ค่ายายังเหนื่อยเดี๋ยวพี่เอกพี่ใช้ตังค์อะไรไปเยอะขนาดนั้นนะตัวละครพี่อ่ะพี่เอกพี่ไปทำอะไรเล่นอีกแล้วเนี่ยเมื่อไหร่พี่จะได้สกิล10 ล้านพี่ชายฮะพี่เอกพี่เอาตังค์ไปทำอะไรเล่นอีกแล้วทำไมตัวละครพี่เหลืออยู่แค่100,000 กว่าพี่ต้องเริ่มปั้นตัวรองได้แล้วนะพี่ชายถ้าแบบตังในไอดีพี่จะล่อยหล่อขนาดนั้นพี่เอกไม่งั้นพี่จะแบบล่อยหล่อไปเรื่อยๆเลยนะถ้าพี่ยังไม่ทำอะไรอีกตอนเนี้ย That water sounds so loud it's like rushing down ผมจะให้มันตีเฉพาะวันเควสดีกว่าปกติตั้งไว้อยู่แล้วนี่หว่าค่ายาพี่400,000 Yeah, we got lots of dogs out พ in รุ่ this งนี้เดี๋ยวไป area. สิงสตรีมชาร์กปั้นตัวรองพี่เอกจัดไปครับจัดไปช่วยแกหน่อยครับช่วยแกหน่อยก่อนที่เงินในไอดีแกจะไม่เหลือเลย Oh, and an anti-tick necklace for dogs. แกแบบทำไม่ได้พี่เอกแกทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆอ่ะล่าสุดแกบอกผมว่าอะไรรู้ไหมพี่เอกแกบอกว่าแกเอาเก็ตไปซื้อไอ้ใบแล้วแกก็มาให้มันเด้งขึ้นเด้งลงแบบแหวนมาพี่ตังแกก็หมดไอดีเลยแต่เองแม่ไม่รู้จะใช้ระเบิดพี่ยังไงดีพี่เองจ่ายจะระเบิดพี่ยังไงดีพี่เขาทำดียิงเล่นแทนที่พี่จะเก็บตังค์ซื้อ10 ล้านมาใช้แล้วแบบพอจะดูแล้ว
กว่าแต่แกบอกผมอะถูกไหมล่ะ Geht die Werbung auf die Nerven? Willst du in Ruhe deine Musik hören? Mit einem SoundCloud Go-Abo kannst du das werbefrei und offline. Bei SoundCloud findest du mehr Tracks als auf jeder anderen Streaming-Plattform. Und dazu profitieren unabhängige Künstler direkt von deinem Abo, weil sie für jeden deiner Plays mehr Geld bekommen. Melde dich noch heute für SoundCloud Go an. ที่แกตีบวกสกิลแกเล่นไปอ่ะความคุ้มของแต่ละคนไม่เท่ากันแล้วแกมาเล่าให้ผมฟังผมก็บอกพี่เก็บตังค์เลยสกิลก่อนไหมก่อนที่พี่จะมาตีเล่นแบบนี้ผมจะพูดเลยแกคนเล่นจริงๆนะคนเล่นเกมจริงๆผมรู้แหละเอาแกเล่นเอาสนุกแกตีบวกแกก็สนุกของแกแหละแต่คือแบบพี่ไปซื้อสกิลก่อนแล้วพี่ก็เอาตังค์มาตีเล่นพี่ชาย Maybe we'll stop to take pictures again. เนี่ยตัวละครเนี่ยต้องกินละทิฟฟี่ทารินอนมาลาเลยเนี่ยแกเอาตังค์ไปตีสกิลเล่นหัวเลยช่วยอธิบายการใช้ทำได้วิธีนะครับการมองตัวละครมีประวัติทำได้วิธีอันนี้ใช่ไหมครับอธิบายใช่ไหมถ้าเกิดว่าเรากดใช้เนี่ยนะครับมันจะไปโผล่ตรงนี้แล้วเวลาเราตีมอนเนี่ย1ตัวเนี่ยมันจะได้ EXP กับจำนวนทองเนี่ยคูณไปเลยนะครับ EXP คูณ200เงินคูณ100ถูกไหมแล้วพอเราฆ่ามอนตัวนึงมันจะเสียค่าอย่างเงี้ยไม่เท่ากันตามระดับมอนมั้งนะครับแต่ถ้าเราปิดเนี่ยมันก็จะไม่คูณนะครับมันก็จะได้เป็น EXP ตั้งต้นกับเงินตั้งต้นของมอนตัวนั้นเลยนะครับการใช้งานมันก็แค่ประมาณนี้เองครับแค่เปิดปิดตอนที่แบบเราอยากให้มันคูณตอนไหนเราก็เปิดไว้แล้วเราก็ตีแต่ผมแนะนำให้ไปกดในดันซ่าหรือดันคุ้มนะมันจะคุ้มกว่ากดในดันซ่าแบบคุ้มกว่าครับอย่ามากดในแมปธรรมดานะมันเปลืองนะที่มีขายในร้านเดียวกันใช่ครับในขายในร้านค้าก็อันเดียวกันแล้วก็ขายในตัวร้านมอนี้อันเดียวกันเหมือนกันครับOne second. We gotta do a little photo op. เรียกอะไรได้ค่าถูกกว่าจะได้20,000 พอยต์ I don't know if this is the good view though. There might be a better one. ไม่ซื้อแพง But I'm gonna try on the background. แล้วเวลาตีมอนอ่ะมันจะค่อยๆลดไปเรื่อยๆครับนาทีเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ยตีตัวหนึ่งมันจะลดไปประมาณ3-4 หน่วยประมาณนี้นี่ผมไปแจกมอนนะผมอดมันต้องเป็นคนที่ฆ่าแต่ละลดไปประมาณ3 หน่วยมันก็จะไปคูณนี้พี่กับคูณเงินให้เราถ้าไหนเราแจมไม่ได้แจกเยอะมันจะลด1บางอันก็ลด2แล้วแต่เราได้ EXP หรือได้เงินจากมอนตัวนั้นน่ะเยอะขนาดไหนมันก็จะลดหลักเท่ากันไปกดแค่ในดันนะในมิดอย่าไปกดทุกที่นะบอกก่อนกดแค่ในคุกหรือไม่ในท่าดันอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากให้มันคุมเงินคุมนี้ทีที่เราอยากไปกดตามแบบธรรมดานะผมว่ามันได้น้อยมันเปลืองนะครับแต่ถ้าแบบ3มันได้อยู่เพราะก็ให้ EXP ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่กดได้นะครับจำนวนแบบ1กับ2เราไม่ต้องกดไม่ให้น้อยคูณน้อยครับจะกดร้อยOkay. เนี่ยตีก้านมันจะหนักชีวิตแบบนี้ครับเราควรจะวิ่งไปถึงตัวตีไกลมันตีตายซื้อทุกวันก็ดีครับเก็บให้ลดได้แต่ก็จริงๆคุณอาทิตย์เก็บเป็นขวดไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าการเก็บเป็นขวดเนี่ยมันสามารถเอายัดใส่กระสอบหรือยัดใส่ถังไปให้ตัวรองได้นะครับเนี่ยยัดใส่ถังให้ตัวรองได้เพราะมันเป็นผูกมัดไม่ใช่ผูกมัดตัวรองเนาะแล้วถ้าเราเอาตัวรองลงด้วยกันเราค่อยเอายาเนี่ย Oh, the door over there.
I think this one has a cat. ชีวิตปะล่ะ It's just hard to show you guys. แต่วิ่งถึงมอนไอ้เหี้ยตัวตีไกลแม่งตีมอน Because ตาย they're หมด not on my shoulder. แล้วคุณลองคิดสภาพตอนที่ผมเล่นดาบใหญ่แล้วแบบเล่นดาบใหญ่ตัวแรกตัวแบบที่ยังไม่มีของเลยอ่ะกว่าจะจบเฟสนึงอ่ะโคตรเสียเวลาชีวิตเลย40,000พอไหวครับหรือวันละขวดถูกซื้อวันละ40,000พอนะครับซื้อวันละ40,000พอครับพี่ซื้อในร้านค้ามอเนี่ยวันละขวดพอครับแล้วเก็บสะสมไว้ถ้าเกิดว่ายังไม่จำเป็นต้องใช้ก็ยังไม่ต้องกดครับเก็บเป็นขวดไว้ก่อนก็ได้เราซื้อสะสมวันละเม็ดวันละเม็ดไม่ใช่วันละเม็ดวันละขวดวันละขวดวันละขวดเก็บไว้ในถังก็ได้ตัวละครลองตัวไหนจะใช้ก็ค่อยไปหยิบในคำใช้ครับอย่าไปกดค้างไว้นะเปลืองนะครับหรือถ้าเกิดว่าที่มันมีแจกรายวันนะครับตอนเช้า1 งานถูกไหมแล้วก็ตอนประมาณทุ่มนึง20,000มันจะแจกตอนเช้า20,000แล้วก็ตอนทุ่มนึง20,000ถูกไหมถ้าคุณอยากให้ตัวละครลองตัวไหนใช้ก็เอาตัวละครลองตัวไหนก็ได้ถ้าคุณอยากเอาตัวหลักใช้ก็เอาตัวหลักแล้วแต่เลยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราได้ฟรีทุกวันเนาะทำวันละ40,000ก็มีเน็ตเอาเองเลยว่าอยากให้ตัวไหนรับให้ตัวไหนมีน้ำยาน้ำแร่ยิงติดตัวไว้ก็เอาตัวนั้นรับนะครับถ้าไม่ใช้กดปิดเอาครับใช้กดปิดเอาถ้าตัวละครถูกลองตัวไหนไม่มีเลยอ่ะก็จะกดรับไว้แล้วกดปิดเอานะครับกดปิดไว้พอจะใช้ก็ค่อยเปิดนะแต่อย่าเปิดทับเพื่อครับเปลืองอย่างทำรวมหนังธรรมดาไม่ต้องไปกดเลยแต่ปิดไปเลยครับปิดไปเลยเพราะว่าเขาปิดไปเลยก็ได้ถ้าไม่ใช่เมือง3เพราะมอนเมือง3ได้จริงๆพอใช้ได้แต่เมืองมอนเมือง1เมือง2ไม่ต้องไปเปิดเปลือง I tried to turn myself on stream. No, I didn't quit. I guess cell phone's not the priority stream anymore. ไลฟ์ของตัวนึงไหนนะครับแจ้งของตัวนึงไหนเปิดการมองเห็นนะครับอยากสนับสนุนสามารถโดเนททิปมีขึ้นจอได้นะครับอยู่ที่ปักหมุดเลยนะครับเอาไว้ไม่จดหมายเลย20,000สัปดาห์ในวิวใช่ไหมขอบคุณที่ซับสไครต์นะครับขอบคุณที่จากไหนนะครับกดรับไปก็ได้กดรับไปแบบไว้ในตัวรองแล้วก็กดปิดไว้ก็ได้ไม่ต้องรอ Here's all the details. จดหมายมันลงรูปตา Here's the doorknob in the handle. That's a peacock. ตัวแดงๆเนี่ยตอนเนี้ยผมก็ไม่ชอบ It looks pretty cool. หางเนี่ยทั้งที่ไม่มีอะไรเลย And then up ไม่เข้าใจ here, ว่ามันหางเพราะอะไร stuff as well. อย่างอื่นไม่มีอะไรอยู่เลยแต่แม่งหางแดงผมเป็นคนที่เกลียดมากจินตนาการมีสีแดง This one looks really hard to open. เนี่ยขนาดเราเอามาขายนะจ๊ะอย่างน้อยก็25 เอ็มนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวบอสเดือดดีกว่าเนื้อกันนะขออนุญาตเล่นตัวคุณพูดแบบนี้นะอาจจะมีแบบนี้นะไปตีบอสในตัวนั้นนะญาติกันนะต่อครับตีบอสในนั้นตีกันเลยมีบอสจะรู้ว่าเรื่องอะไรบ้างเรื่องก่อนดูเรื่องก่อนโอ้ผมกำลังไปครับทุกคนรอสักครู่นะครับกำลังวิ่งไปครับทุกคนกำลังวิ่งไปด้วยความเร็วแรงมาแล้วผมมาแล้วนั่นแหละต้องตีจังเลยเรื่องจริงไหนหมดตีจังเลยเรื่องจริงไหนหมด Now you guys can see everything. ตีเต็มเลยเรื่องจริงไหนหมดเนี่ย
Sponsored by the Silver family, Leili Nishmas Bas Yefega Bas Yisrael. By the Gold family, Leili Nishmas Tchia Shiro Shimona Bat Sarah. กลับมาสู่โลกโอดินกันดีกว่า Kama v'chat bidut is running away from him and away from Did I break the stream? ก็เกมนี้มันปีนกำแพงกับภูเขาได้ใช่มันหนีเยอะครับ แต่มันก็โดนตัวตีไก่ยิงตกลงมาได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอใช่ป่ะ ตีบอสหวังว่าจะดับของดีๆนะแฮมนะหวังว่าจะดับของดีๆมาบ้างปวดกินแรกไปเลยOne doesn't exist for you guys anymore. Must be nice. แรกไปเลยมาสบายครับได้ตัวรองไม่ต้องหลบหรอกสกิลยืนชนไม่ได้แล้วเพลินแล้วก็ยูกลับมาตีต่อไม่ใช่ความเสียหายระยะใกล้นะครับพาลาดินเป็นการโจมตีเวทนะครับความเสียหายเวทความแม่นยำเวทนะใครจะเล่นพาลาดินอย่าอัพผิดนะครับอาสาทำผิดนะบอกไว้ก่อนเลยนะใครจะเล่นพาลาดินนะครับการโจมตีของคุณเป็นเวทนะครับ
please. And it's okay to have my bike down here? Yeah. Okay, thank you. ด้วยกัน ซื้อสกิลไปแป๊บเดียวก็ได้คืนนะครับยังไงก็คุ้มถูกครับยังไงก็คุ้มตัวละครลองเราเก่งขึ้นมันก็ยิ่งดีนะหาเงินง่ายผมไปฉีดแป๊บนึงนะ
ตันเงินนะตันซ่าแล้วก็ย้ายไปตัวใหม่อะไรที่เอาเข้าถังไปใช้ประโยชน์ได้ก็ยัดลงไปนะครับGeht die Werbung auf die Nerven? Willst du in Ruhe deine Musik hören? Mit einem SoundCloud Go-Abo kannst du das werbefrei und offline. Bei SoundCloud findest du mehr Tracks als auf jeder anderen Streaming-Plattform. Und dazu profitieren unabhängige Künstler direkt von deinem Abo, weil sie für jeden deiner Plays mehr Geld bekommen. Melde dich noch heute für SoundCloud Go an. เดี๋ยวผมเลือกก่อนว่าไหนออกได้ 17 kilometers นี่ออกได้อยู่ต้องมาทำอันนี้แทนอันนี้แพงนะครับอันนี้แพงจัดนี่แล้วเราก็ไปปล่อยให้มันไปตีเป็นหมู่บ้านกดทุกรอบเลยใช่ไหมคุณอาทิตย์งานเนี้ยแล้วก็เวลาไปปล่อยนะครับเล่นตัวร้องอย่าลืมปิดก่อนนะก็ไปเปิดตอนลงดันสร้างหรือดันปุ๊บนะครับเ
อย่างที่คุณเห็นเนี่ยคือมันไม่ค่อยมีคนแล้วครับในแมปแรกๆเพราะเขาไปอยู่แมปอื่นหมดแล้วแมปสูงหมดแล้วนะครับถ้าคุณจะเริ่มเล่นตอนนี้เล่นตัวตีใกล้เนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรกับการเดินเควสช่วงแรกนะจะมีแค่บางช่วงที่มันมีบอทจีนบอทตัวจีนเยอะๆอันนั้นก็อาจจะลำบากนิดนึงแต่ถ้าเป็นแมปที่มันไม่มีบอทตัวจีนเนี่ยอย่างแบบบอทตัวจีนใช่ไหมเนี่ยถ้าคุณต้องมาทำเควสตรงเนี้ยก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่าคุณจะวิ่งไปไม่ถึงมอนไอ้พวกบอทตัวจีนเนี่ยจะยิงยับกว่าคุณจะถึงมอนก็มอนตายพอดีเผลอๆแล้วยังไม่ได้แจ๊ะด้วยถ้าเราแจ๊ะ1 ทีแล้วก็ยังดีเราก็ได้เควสแต่ถ้าเราแจ๊ะไม่ได้นะครับเราก็เหมือนวิ่งตามหารักแท้ที่หมายวิ่งไปยังไม่ทันเจอรักแท้เลยรักไปแล้วรักตายหาไปแล้วเนี่ยไม่ต้องอะไรมากเนี่ยเอาแค่3 ตัวเนี้ยคุณก็ลำบากแล้วนะถ้ามันตีแรงหน่อยนึงเนี่ยถ้ามันตีแรงหน่อยเนี่ยคุณไม่ได้ตีนะมอนนะยังดีที่มันตีมิดเนี่ยถ้ามันไม่ตีมิดนะหนังชีวิตบอกเลยว่าคุณจะได้ตีมอนตัวหนึ่งอ่ะและคิดสภาพสัปดาห์แรกอ่ะคนตีไกลอ่ะเควส1 เควสแม่งยืนกันเป็น100อ่ะแล้วคนตีใกล้อ่ะไม่ต้องหวังเลยจะได้ตีมอนนะชิบหายตอนผมเล่นดาบใหญ่ตอนต้นเกมนี่โคตรเหนื่อยทำเควสรอบนึงอ่ะตอนเลเวล18อ่ะผมทำเควสปล่อยอยู่ชั่วโมงนึงอ่ะเควสเดียวมันจะจบพระกับพาราดินพื้นฐานคือเหมือนกันเหรอครับต่างกันที่สกิลหรือเปล่าใช่ครับพระเนี่ยมันจะเน้นไปทางซับแบบซับคิวซับสกิลบัฟอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะนะเนี่ยมันจะมีสกิลที่คล้ายๆกันก็คือสกิลนี้มันเหมือนกันเลยนะตัวนี้แล้วก็สกิลฮิลนะครับที่เหมือนกันแล้วก็สกิลขาวอ่ะมันเหมือนกันเอาง่ายๆคือสกิลขาวมันเหมือนกันแต่มันจะต่างกันที่พวกสกิลเขียวสกิลฟ้าสกิลม่วงครับเนี่ยมันจะมีบัฟของพาร์ทนี่ใช่ไหมสร้างโลกครับก็มีอะไรอีกอันนี้เป็นสกิลโจมตีอันนี้เป็นสกิลโจมตีอันนี้ก็เป็นโจมตีมันจะมีบัฟอย่างอื่นอีกอันนี้เป็นลดความเสียหายที่ได้รับ 3% 240 วินะครับ มันคนละแบบกับพารามันเป็นออร่าเนาะถ้าจะให้อธิบายคือพารามันเป็นออร่าแต่พระเนี่ยมันเป็นบัฟแบบกดแล้วอยู่นานนะครับแต่พาราถ้าคุณเดินออกจากวงพาราเนี่ยคุณก็จะไม่ได้บัฟของพาราแล้วนะแต่ถ้าคุณปล่อยบอลแบบวิ่งตามกันไปอ่ะคุณก็จะได้บัฟของพาราตลอดจะไม่ขาดพวกนะครับมันคนละแบบกันนะพระมันเป็นบัฟกดเนาะแต่พารามันเป็นบัฟออร่านะครับขึ้นอยู่กับว่าพาราจะใช้บัฟอะไรนะครับถ้าบัฟคิวมันก็จะโดนเบาลงด้วยแล้วก็เด้งเลือดทุก2 วินะครับพารามีหลายบัฟครับพารามีหลายบัฟมีบัฟคิวบัฟต้าน CC นะครับต้านนี่นะครับแล้วก็บัฟความเร็วในการโจมตีกับความเร็วในการเคลื่อนที่มี3 บัฟที่ใช้บ่อยๆแต่บ่อยจริงๆอ่ะผมว่ามีแค่2 บัฟก็คือรักษากับความเร็วไอ้ต้านทานเนี่ยตัวหลักไม่ค่อยได้กดเลยนะบัฟคนละแบบกับไข่หวานบัฟคนละแบบบัฟพอล่ากับบัฟกดถ้ากดคือมันก็ได้ทั้งตีแต่มันก็อยู่ตามจำนวนวินาทีถูกปะแต่ถ้าบัฟพอล่าคือมันอยู่ตลอดแต่คุณต้องอยู่ข้างตัวพาราถึงจะได้บัฟแล้วก็ที่ต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยก็คือระยะโจมตีพาราเป็นตัวโจมตีใกล้เป็นตัวโจมตีไกลนะครับในการเดินเควสเนื้อเรื่องบางเนื้อเรื่องพระก็จะได้เปรียบเพราะว่าพระตีไกลสามารถยุบง่ายกว่านะครับโดยเฉพาะบอสเคียวเนี่ยมันเป็นบอสที่สกิลมันจะวงกว้างรอบตัวซึ่งอาชีพที่ตีใกล้เนี่ยมันจะสู้กับบอสเคียวยากครับแต่พระเนี่ยมันเป็นตีไกลเนาะมันก็เลยจะสู้กับบอสเคียวได้ง่ายกว่าโจมตีระยะไกลอาจจะได้เปรียบพวกโจมตีระยะใกล้ในการทำเควสหลายๆเควสนะครับแล้วก็พวกโจมตีระยะไกลเนี่ยมันจะเสียเปรียบโจมตีระยะใกล้ก็ต่อเมื่อเจอบอสที่ไม่สามารถหลบสกิลได้และแม่งตีแรงๆพวกโจมตีระยะไกลถึงจะเสียเปรียบพวกตีระยะใกล้เพราะตีระยะใกล้มันจะถึกกว่ามันก็จะสามารถรับดาเมจของมอนได้มากกว่าถ้าเจอมอนที่แบบไม่สามารถหลบ
Jetzt neu. Unsere Mac Smart Snacks. Cheeseburger, kleine Pommes, Chickenburger, Filet-O-Fish, McFlurry, Hamburger Milchshake, Mixangeln. Und mehr. 11 leckere Snacks. Schon ab 1,50 €. Jetzt nur bei McDonald's. Unverbindliche Preisempfehlung. Nur in ausgewählten Restaurants.
100% NRW. Entdecke jetzt in deinem Edeka über 350 Produkte unserer Regionalmarke Mein Land. Obst, Gemüse, Schweinefleisch und vieles mehr. Mein Land garantiert 100% NRW. Edeka. Wir lieben Lebensmittel. Die neuen Fressnapf-Angebote sind da. Spare jetzt bis zu 17% im neuen Prospekt. Für junge und alte Tiere. Nur noch bis zum 21. Mai. In teilnehmenden Märkten, in der App oder auf fressnapf.de. Fressnapf, alles für dein Tier. Oh yeah, I had one the other day on my day off and it was really good.
100% NRW. Entdecke jetzt in deinem Edeka über 350 Produkte unserer Regionalmarke Mein Land. Obst, Gemüse, Schweinefleisch und vieles mehr. Mein Land, garantiert 100% NRW. Edeka. Wir lieben Lebensmittel.
try to save this for the video. What astounding.
Geht die Werbung auf die Nerven? Willst du in Ruhe deine Musik hören? Mit einem SoundCloud Go-Abo kannst du das werbefrei und offline. Bei SoundCloud findest du mehr Tracks als auf jeder anderen Streaming-Plattform. Und dazu profitieren unabhängige Künstler direkt von deinem Abo, weil sie für jeden deiner Plays mehr Geld bekommen. Melde dich noch heute für SoundCloud Go an. Anchors away. I see treasure. I was sore the other day. Avast, there's loot to be found. I see treasure. I see treasure. An unguarded treasure. The shadow will shortly begin to spread. X marks the spot. The shadow begins. They're over there. Ambush. Evasive maneuvers. Stop chasing and block your way. Raise colors. Let them know fear. The tides will not be right, and neither will I. This vortex will be the end of you. Aim for the queen. Better not miss.
shortly begin to spread. Restoring my health. It is so. A rift dealer. Agreed. This is practical. A stroke of good luck. What's this? Someone take this. Turning over a new leaf?
just as I foretold. Agreed. The shopping trip is in order. The shadow My will bane soon breath. spread. To my side. Come and join the bloodshed already! I'm arresting this criminal! Your soul is mine. Your death was not I need more time. Hear me! Your leash shall be short! I'm still not ready to channel the power of yin and yang. Fear not. Your death. They call me Queen of the Sea, because crossing me is invariably deadly.
The place is not worth my time. Because I don't need one. I see treasure. Ambush! Evasive maneuvers! Your tricks don't work. The sea calls me back. I will remember. Anchors away. Raise colors. Let them know fear. Broken as the nature. He's a Boonbane eye. Armor restored. Set sail. Your penance. Wait for my rebirth. The sea calls me back. Anchors away. Raise colors. Yes, before the light. No fear. This vortex will be the end of you. The tides will not be rushed, and neither will I. It's broken as the Navy.
I didn't see them coming! I will remember you. Head to the cave. Not too bad. Someone take this. The shadow will shortly begin to spread. Cry havoc and let loose the sea Come and join the bloodshed already! Aim for the queen. Better not miss. Free loot, my favorite. Does anyone want this?
I will rescue them first. Come out, wherever you are! Aim for the queen. You don't have my permission to die. I've activated a Moonbane charm. They're not going anywhere. Look at this. Finally get rid of the lousy gear. It is so. That Morris blessing has something I need. The gates are ajar. Make haste. Disregard that. Fine. I'm heading to that soul altar. Enemies afar! Free loot, my favorite. Enemies on the horizon. Free loot, my favorite. Kindness. Look at this. The shadow will soon spread. The shadow spreads. It's like I said, good things always happen to geniuses.
that soul altar. To the soul altar, everyone. Is that what I think it is? Oh, I'm so excited! Enemies near. Come on, To my side. Thank you. I won't make the same mistake twice. Cry havoc and let loose the sea dogs before the light. Poor them. No one warned them about how strong I am. Someone's dead. I don't like hearing noise. The shadow will shortly begin to spread. Poor them. No one warned them about how strong I am. Armor powder. It's good stuff. Not a bad turn. Maybe it's a gift from the saints. How about we head over there for some shopping? The shadow thickens. That Morris blessing has something I need. You will pay for your crime! Done. This is what happens when genius meets hard work.
Das perfekte Essen nach dem Workout. Mit mindestens 30 Gramm Protein und 100% Bio. Mit dem Probierpaket von Löwenanteil bekommst du eine vielfältige Auswahl an Bio-Fertiggerichten.
They call me Queen of the Sea, because crossing me is invariably deadly. I am good at finding valuable objects. Ambush! Evasive maneuvers! The time has come! Take this! Watertight once more. Who needs a sawbones? I am repairing Armor my restored. Set sail.
I see treasure. Avast! There's loot to be found! To the soul altar, everyone! The shadow will shortly begin to spread. Anchors away. The shadow thickens. Don't bother. Raise colors. Let them know fear. Drive havoc and let loose the sea dogs of war. My rebirth. No the matter. sea calls me back. I learned my fate. Your tricks won't work on me. Hold on. I'm going to save them. Not a bad turn. Who needs a sawbones? Armor restored. Set sail. Nice and strong. I am repairing my armor. No spools, no buccaneering.
The shadow will shortly begin to spread. It gleams again, like the sea at noon. The shadow thickens. X marks the spot. Aye, aye. Never mind. You always know where to hunt, Taka. Like that hangover never happened. Avast, there's loot to be found. Look at this!
enemies on the horizon. Raise colors. I've activated the movement. Get them! Cry havoc and let loose the seagulls. Shift the universe! Perfect time. My father was well respected. His daughter will be well feared. The answer is yes. I love it.
They call me Queen of the Sea, because crossing me is invariably deadly. What would you do if you got the Mask of Immortality? Oh, I'd hand it to you, of course. I hate being in someone's debt. Let your doctor die! Good health? I'm ready to show my mastery.
I'm ready to show my mastery again and again. The power of chi, command. I'm well ahead of you. I got noise.照亮世界折下的迷藏光，只换明了离场。肆意流淌，看谁站过的地方，请举一百空千窗，看眼前最真假相加，又何妨？怀揣着炽烈万顷，走向最宽容心肠。烈过碎过都空洞的回响，到最后尽情心与夕阳仍留在身上，来不及将故事做跌宕。有最崎岖的峰峦，仗剑或你我张狂，海上情回云野上尽北风。
酸的无常和你来时的彷徨，看终有勇气独当人是荒唐，怀揣着炽烈万顷走向最宽容心肠，烈火碎过都空洞的回响，到最后仅仅心与夕阳。I dine on power and breathe vengeance. What would you do if you got the Mask of Immortality? Oh, I'd hand it to you, of course. Someone's dead.
I master the power of cheese of men. Let's go show them something fun. And you thought I was just a big Someone's dead. Come for me. I knew you'd come for me. I fight only for my... So I search for you where souls go to die, keeping my mind in you. As life goes passing by, the flames of fate turn my love for you into ash. So much pain, but still I can't keep away. I'm ready. Someday
the spirits. They whisper of our triumph. I can hear the What would you do if you got the Mask of Immortality? Oh, I'd hand it to you, of course.
turned in my favor. I soar up of the mountain. Won't give in nor surrender. I'm the phoenix in my head. All the scars beneath my armor, I will wear them like an honor. They remind me to be stronger. I'm the phoenix in my head. And they can try to bring me down or push me to the edge, but it won't work. My mind and well, my mind guarantees a glorious result. My aid is yours once again, Dark Maiden. Don't think I'll fall for your schemes. Kindness. Don't let your doctor die! Every great story demands patience. Another annoying step. I'm well ahead of you. The power of Chi is at my command. Sorry.
show my mastery of Yin Yang yet again. The power of cheese at my command.
Under a full moon sky, with the North Star to my left, and a knowing of what's right, I am. There are waves here, swishing in and whirring out, stirring sand and sifting cells. The shores of my memory become flooded. The break is coming. Listen, listen. You hear it? That sound that sounds like a wave. That sound that sounds far. For I have been away for far too long. It sounds familiar still. You hear it? It sounds like a path. A path. A pathology. Because homesickness is a disease for the transplanted. And centuries of diaspora seed sowing made me, you, us forget that the seed is the only cure for dis-ease. You hear it? This is the break. This is the sound of coming together.